misi, dija patut anggon, dija sing. Yén mabasang gedeg Mih Ageng, patut cang iba kai sing kéngkén. Jani bungut nyi, alus nyi kéto. Éh, teflon. Wah, pang uning sejarah né. Adi tiang bisa madan Gék Teflon. Nah. Yén teflon nika kan buner. Melengis yén nak luh nika kan. Yang mana ngon ngaé taluh dadar to. Yén sing ték Dwagung Isti becak cuing pet. Nih, ada nih dadi anggon ngigel kan nih. Man? Multifungsi. Multifungsi ya? Suud anggon ngigel kan dadi sudagar nyuh. Nggih. Di jalan, bener di jalan nih. Oke, dah. Langsung ngomong. Langsung ngomong ada rongsokan. Langsung anggon ada rongsokan kéto. Nyén dong ura-ura plastik. Né bangun cang wadah. Ngaé bo kéné manajemen. Manajemen. Adané bondrésé bondrés ménak. Ménak, eh? Méméné ngajak anak. Né ja aji maduasa. Wih, maduasa? Bang maan purnama nemu Kajang Kliwon. Wih. Nemu Kanjeng Renteng. Kéné dados. Wih, adi lantaran sajan kacut. Éh, muriang mai apa ci kancut gelabin? Men tu tiang icén tu kancut tu, eh. Ciri raja sugih, kancut harus 3 méter. Oh, raja. Ida Dwagung harus nyajang ci dadi parekan. Sekena. Nggih, duh. Ulang lagi, ulang. Mriki bakat tu. Béh. Sing nyak patuh itung ci ajak nyaman ci. Jadi, nggih. Nggih, punapi nika? Nah, dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang gumi itu pang bisa tegas. Negak, negak, negak. Sing ngidang. Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Wayah tu bola tu. Jenis bentuk. Jenis bentuknya bulat. Sebagai isian-isian meja. Ini dua bola. Ces. Ketika kita satukan, Tepuk tangan, tepuk tangan, sakti. Wih. Jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Jadikan hari ini penuh dengan warna. Adi hebat. Melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Aduh, sakit. Besangket deh cening. Putran satunggal ibu ané sayang. Bes keras ibu ngablok tiang. Cening bes alay kéto. Main deh. Né mara. Jelek nama ya jak nyosot, bolot. Sing sani ngelah kenang. Dah mudah angkin bé bangkung nah. Gaé ni jang tongus sih. Nolak. Bajang, bajang. Dia nggak polos. Polos sih, Ken. Nyén maksud, Bang? Masih barang patuh. Dangdut Jakarta dong. Siapa? Tahu ayah demen. Ya kan saya ke kafe lah, no. Ampun, nika, nika, no. Tumbén pabalik kén Bapak Gubernur. Iya. Tadi Pak Gubernur. Bapak Gubernur beserta Ibu. Om Yang, eh. Om, Om Yang, eh. Bidadari. Tang obeng palucan. Sekok, sekok. Kacang hijau jembung, kacang hijau jembung. Eh. Bangun. Muda cai sing nyak bangun. Sanglah, iya, dan. Dunia di payung cekik. Ini di sanglah. Orangnya. Iya, iya. Iya, iya. Eh, lo belong. Eh, iya. Agung, agung, saking jeroning praja. Aduh. Pada. Dia banding ngerti cening, dia pang tawang cening. Berarti dia ngeledok-ngeledok ayu gua. Ida dané para pamiarsa sané wangiang. Titiang saking Sekut Ramagung Chandra Dwipa. Sané pinaka duta Sekut Ramagung Prada ring warsa 2025 puniki. Abdi ngaturkan punang carita. Pandu Samasta. Pandu Samasta. Lampah titiang. Luir pénakipun kakunangan marung sasi. Pungkuté ucap kaucap. Mangda sida pacang ngulati kakunangan. Majalaran antuk punika. Gumurna panampura gumanti tunas titiang. Bén pradé wénten makakirang langkung titiang ring sajeroning ngaturang tatu catur. Tios ring punika, banget mangkin tunas titiang ring Sang Wikana Widakta ngeninin sesolahan Ramagung. Mangdané icén titiang tuara-tuara. Pitekat-pitekat. Lamakané wénten anggén titiang bakal nglanturang lampah. Inggih. Ida dané para pamiarsa sané wangiang titiang. Wantah kadi asapunika maka purwakaning atur titiang. Maka wasananing atur. Om Sri Ambawantu Purna. Oh. Sang Waluya siamu penyeh dados. Sakéwala. Nu pican uleg ing Ida Sang Sida murip ngiring lantas Ida Dwagung kéwala nyaman. Nitya kala lantas ngiring ka tegal nyarwang sungsut pakayun Kliwon tunggiang to dadi bangen paling melah né ngelah cucu putu dija kadén laku. Nah, paling melah ya bakal haut doa. Majalan kan sing ngangsah di sini. Apa maksudnya? Kemudian di sini kan sing kemudian. Itu yang sedang viral. Sedang viral. Ubur-ubur ikan lele. Ayo ngibur, Le. Bé gurami, bé lélé. Rame, Le. Jangan menggonggong, kafilah pasti berlalu. Dengan drama kok, dia pasti seru. Baju anyar wadah plastik. Cakep. Drama Gianyar pasti asik. Iya. Ada Yogi Solo. Sabut tangan di atas troli. Cakep, Mas Ahok, cakep. Ulah seken dah, Ibu. Sabut tangan di atas troli. Sabut tangan di atas troli. Tepuk tangan sekali. Kéngkén tuh. Ini dah. Kéngkén. Yang saya tidak sukai. Sing demen kéngkén sih deh. Komandonya di mana? Kéngkén komandoan. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan sekali. Kamu ngapain tepuk tangan berbanyak-banyak kali? Mencari orang tepuk tangan, kéngkén maksudnya. Tepuk tangan sekali, harusnya cukup. Ada buat. Jangan belajar. Ulangi sekali lagi. Jangan belajar korupsi. Korupsi kéngkén. Cukup satu kali, jangan banyak-banyak. Oh, nah, ulang. Tidak boleh. Oh, saya lagi. Tidak. Diulangi. Nah, ulangi. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan dua kali. Tepuk tangan tiga kali. Tepuk tangan berbanyak-banyak. Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Ya, Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Rahayu. Wah. Yén dingeh-dingeh cang uli tuni. Iya, gimana? Aéng misi mabasa Indonesia, wah alih gerang di jumah. Bahasa Indonesia bungut sing repat. Di mana salahnya bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia bahasa nasional. Artiné raga idup ada di apa dan di alas. Bahasa Bali né beneh patut bajén malu. Bahasa Indonesia, memang nuju lantas manangkil ka griya, apa ngelatur itu ka griya. Jangan itu dihiraukan. Saya orang pintar, saya harus bahasa Indonesia. Sarjana gitu. Harus bahasa bahasa Indonesia. Harus bahasa Indonesia. Iya. Kemudian bisa. Iya. Bahasa Cina. Iya. Ini tes kan. Satu. Oke. Nah. Ya. Yén saja dua ci. Ci bahasa Indonesia. Saya bahasa Indonesia. Artiang bahasa Bali kang bén bahasa Indonesia aja. Oke. Nah, walau pelih inget. Jani nah, cang bahasa Indonesia. Sekarang ya. Jani mulai nih, cang ke bahasa Indonesia, bahasa Bali, ci bahasa Indonesia. Iya, sekarang mulai. Jani bakal mulai malu cang bahasa Bali. Iya, sekarang udah dimulai. Sing itu. Nggak begitu. Kona mulai nih. Belum mulai. Saya di dunia ini. Ci sing ngerti nih. Kamu juga nggak mengerti. Konén tuh nak, konén mulai. Ini udah belum dimulai. Orang belum. Kan main malu gua. Kan ci kal bahasa Indonesia. Ya, saya bahasa Indonesia. Cang bahasa Bali. Aku bahasa Bali. Jani mana kal mulai? Ya, sekarang baru mulai. Baru kal. Baru mau. Nah, semua aja kena. Ya. Nah, jadi dengar. Ayo, Ratu Ida Dané sareng sami. Baiklah, hadirin sekalian. Suksma aturang titiang sampun prasida rauh ring wenginé mangkin. Terima kasih saya ucapkan atas kehadirannya pada hari ini. Duaning sampun prasida nonton drama Duta Gianyar ring wenginé mangkin. Karena sudah bersedia menonton drama gong pada malam hari ini. Duta Gianyar sing orang ci pelih. Duta Kabupaten Gianyar. Sané malinggih ring sisi tengawan, becikan linggih duéné. Yang duduk di sebelah kanan, diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih ring sisi tengébot, becikan linggih duéné. Begitu juga yang duduk di sebelah kiri, diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih néngél ring medlon. Sané malinggih néngél ring medlon. Becik linggih duéné. Sané malinggih néngél ring medlon. Becik linggih duéné. Begitu juga hadirin yang duduk hampir jatuh, diperbaiki. Hampir jatuh. Nah, kamu néngél, itu apa bahasa Indonesianya itu? Koné si dua, koné. Ya, néngél itu hampir jatuh itu. Sapunika taler sané malinggih ring bucu mati, becikang linggih duéné. Begitu juga yang duduk di pojok meninggal, diperbaiki duduknya. Kamu itu apa sudut mati? Sudut mati ada pojok meninggal. Sudut. Sudut. Pojok. Mati. Meninggal. Asik itu. Yang duduk di sudut mundur ya cukup. Hah? Yang duduk di sudut. Pisi meninggal repot ngalih ambulan. Ya, revisi. Yang duduk di sudut. Coba kadén ibu doang. Nah. Liu ci ngelah rasa. Banyak kamu punya masalah. Aku ditertawai dari tadi. Kalau memang kamu itu pintar, sekarang bahasa Indonesia ditranslate bahasa Bali. Cang bahasa Bali? Ya. Pang sing cilak nah. Cang sing sombong. Guru bahasa Bali nyén ngajahin. Siapa yang ngajar? Cang sing sombong. Kamu yang ngajar guru bahasa Balinya. Takon guru bahasa Bali. Guru bahasa Balinya. Nyén ngajahin. Kamu yang ngajar. Takon. Cang sing sombong kan. Kamu yang ngajar. Takon. Itu dah kamu yang ngajar. Orang kan sing takon, cang sing nawang. Kira dia yang mengajar. Nah, ulah kena jam pusang. Jangan banyak omong. jawab. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah Tingkat Satu. Adi kéweh, adi. Katanya kamu pintar. Jangan kéweh. Iya, coba aja, coba, coba. Nah, ulang. Jangan basah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah Tingkat Satu. Cepat. Sabar. Sané wangiang titiang, Prabu mawidangan tumpang siki. Bisa. Kapan tumpang siki? Apa lagi? Kepala Daerah Tingkat Satu. Kepala Prabu. Daerah. Wewidangan. Tingkat satu. Iya. Ya, dilanjutkan. Nah, begitu juga yang terhormat Kepala Dinas tingkat satu. Cowoknya mau tingkat tadi. Ditambahkan Kepala Dinas Kebudayaan tingkat satu. Sapunika taler majeng ring Prabu ring Prabu kelanguan tumpang siki. Iya. Prabu ring Prabu kelanguan tumpang siki. Siapa orang itu? Kepala. Kepala. Dinas. Kepala dinas. Kepala Prabu. Dinas ring Prabu. Ih, saya ngerti. Guru bahasa Bali kan aja. Kan udah nggak kamu yang ngajarin. Ya. Begitu juga yang kami hormati para budayawan, para penonton sekalian yang telah hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat berbahagia. Ini sareng sami sané bahagia rumiyin mangkin. Pas liu. Sakit. Aduh, kéweh. Aduh. Kéné apa patut sing kéto main aja malu. Patut iraga nglestariang apa ané madan basa Bali. Mapan kadi program Guru Wisésa pemerintah, ngajegang budaya malarapan antuk bahasa Bali. Kéwala né busan sing ngandang tuut. To nak apa adané bahasa anggon makakedék ento katuut. Pelih iraga mabasa sing kéto. Harus nganggo basa Bali. Artiné pas bisa iraga basa Bali idup di Bali sing kéto naké. Nah, yén kéto basa Bali, basa Bali. Nah. Jelék kéto sepang sini. Basa Bali. Jelék kéto sepang siapa ngrana? Mara sing bahasa Indonesia apa jelék sepang ci? Bahasa Indonesia itu untuk menghibur diri saya. Oh, nah. Karena ini saya sangat sedih. Kemudian sebet. Sebet yang hidup di alas. Ci sing sebet. Kemudian sebet ngene luwung né hidup di alas. Pengengkean ci sing sebet. Kéngkén tuh. Iya, tinggal beres ci, tapi tinggal beres. Beres kéngkén. Man, tuni, mar bangun né. Nyén ngaé ci, ngaé ci di dalam. Nyén ngaé. Cang, eh. Urung ci ngaé. Cang, eh. Ci, mau potong mas ci bulas kan ngaé ci, eh. Nyén ngaé. Cang, eh. Dok, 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 ci ngaé. Cang. Onyang jadi penumpang nyén ngaé ci, eh. Cang, onyang, onyang nyén ngaé ci, eh. Nyén ngaé. Cang, eh. Terus sing malah munyin ci. Beneh boleh ci ngaé. Sangkal ci terkenal ini. Oh, itu mau demen ngaé-ngaé ci. Makejang aku yang ci ngaé. So, arti sing dadi raga sebet sing kéto. Yadiastun idup di alas, eh. Sing patut iraga sebet, mapan apa sing ada di alas kalale. Ulian di alas raga ngidang idup, mamertan iraga dadi manusa, sangkalé alas raosan paru-paru dunia. Paru-paru dunia. Yén cara ci sing mesti paru-paru, kéngkén idup. Sing udah idup. Sangkal ento patut jani sareng sami nyaga paru-paru dunia, eh. Pang sing disubané benyah alas. Mara iraga kepupung aku bakal menin ané madan bumi, pang sing kéto. Saja. Harus ada parilaksana raka. Sangkalé Kéto ngaénang demen buka jani. Ané buin besik ngaé demen. Apa ané buin besik ngaé demen? Sing pamekas ngelah adi putu. Eh, putu. Ia nak demen nulis sastra. Oh, ia mau subi mau. Dia tuh mau gendeng mau semangsa. Nih. Jak asli putu nih. Asal lu gendeng itu ya, tekan saya. Tuh, loh. Beginan sih mau pulas. Cak sing depan lu tinggal gendeng. Karena wani kan siang-siang apa gue nak lu. Siang-siang. Lah, geginan buka nyampat. Yadin sai tedasen, nu liu misi lelu. Kéngkén sedeng beli dadaké. Hah? Kéngkén sedeng beli dadaké. Kéngkén kan uling tuni, jak. Memedih kén aja. Kemudian sebengi kekene. Wah, aku sing ganti di gending, aku marah dong. Gending tiang. Mirip beli suba jenar ningeh. Dengade nawang desa. Kadén kita tuturi pekak. Mirip beli sing inget. Di telun uling jani. Ritatkala iraga ajak dulu. Kéto masih ajak pekak. Itu apa di kubun nih, sambil ngenar séla. Ada yang mau ditutup pekak. Nih, Mbak. Nih, Bu. Yén tiang masih cocok ajak gending tua. Nah, maksud itu sing cocok. Nutur endong ada awak bisa terus tuh. Jak dua aja ganti. Ganti kéngkén. Hah? Ganti kéngkén. Ganti dong ada awak bisa, woi. Dong ada awak bisa depan anak ganti, ganti. Ore nane wong. Orahang awaké bisa, apang liu anak ngalih. Nek kéto cara jani, ya jani sing orahang ibu bisa, ini ngalih. Onyang, apa, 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 apa di pos sosmed tu? Apa lah? Onyang, orang tua, kedua, kedua, itu. Eh, yang malu. Itu ada awak bisa. Kéngkén tutur pekak. Ramé wang mangamong ngikang kari pramana. Ayu mapolah luir kadi ngomong diri pramana. Pang sing nyapu kadi aku cara duwe kedis. Nunjuk kadi. Kadi gitu rasa. Pang sing nyén kai nulakang cara kedis ngadalang ibu. Oke, kedis ngadalang ibu. Itu cara bukur, ya. Oh, cara yo bukur, karena ngadalang ibu. Kur, kur. Kéwala sing kena benci apa? Ini, ini, malu, ini malu. Ling. Ling. Ané ada buin, depan anaké ngadani. Ada yang pintu. Sing dilakonan depan anaké ngadani. Tuh. Yén unduk tepangin anaké ngadani tutur pekak ada tetelu. Ada tetelu. Ada tetelu. Kawisayan, kawigunan, metu kawibawan. Di sajeroning tiang kelawan beli ngulik sané mawasta kawisayan. Kéngkén baos napa? Narana mitra mangluih anu wara. Katekén taki-takining sewaka guna widya. Gitu. Tingalin. Cara ya i kapuk alas. Kéngkén maos ring sajeroning sastra. Yowana srupa kula wisala tika padahan. Yadiastun beli kelawan tiang truna nu sekar musik. Yan tan pasastra wadana makucing. Luir sekaring sami, yén sing lakar ngiring dosané Hyang Aji. Pang prasida nilar jatma pang dadi manusa. Manu kinaran Sang Aji sakinaran sesama. Luir sekaring sami kéngkén cara kapuk alas nang pura babang nanging tan ana wani nika. Barak ri gobané. Walau sing walau tan sugana ring sajeroning mata. Kanggo tukang bau, kéto. Oh, cara ci mapi-mapi bisa. Cara kedis kéné. Oh, kedis bisa. Dipasang cara kedis kultur sih, kéto cara muni. Oh, meninggal yo. Saya kedis. Yo, ada kedis. Ané tenawan, ané kedasan. Ané di tengebot, ané selaman. Ané di tengebot, ané selaman. Kedis ané tengebot, ané selaman. Kedis ané selaman. Lima, yo, pai selam. Tak orang kedis, ya. Dah, pai lima, nah. Ci selam, ané. Ayo, gitu. Tuh singa nanang nih. Nanang. Dari rumah, di anak. Itu, yo. Yayang, di anak nih. Nomor tahan anak nih, paling gedé. Serumah. Segitu ya, tuh. Tuh kéngkén unduk ené. Ritatkala beli nyatuang i kedis. Alah ya rerama mémé kelawan bapa. Kemudian melin semut putu, wé. Ini belih. Kaos yang beli. Ampun, nika sempat, wé. Nang cek orang. Disubané beli narta yang Tapi rasa Tadi rasa mulih tiang suka kena. Yén ipaksi nulah rerama wangi lah. Kéwala tiang. Uling cenik tuah nawang tresnan. Ija rerama wangi tiang. Iya. Itu. Yén unduk to takon aku. Sing beli nawang. Tiang suba nawang. Yén tiang lakar nak meneng unduk rerama wangi. Pasti kok beli aja bagus sing lakar prasida. Iya, oke. Tuah i mémé kelawan i dadong. Nah, i mémé belum aku ngaku. Iya, itu patut belum mémé. Beli aku. Jadi bicara dadong aja. Ini punya kan nih, Pak, nih. Aku. jak ngedénang bayué. Dija kadén sepet deh. Prajani jak liang. Kéwala. Rwa bhinéda mirib sing dadi palas. Jelé melah. Melahné raga ngelah pianak, ngelah cucu dini. Cucu bagus. Kéwala né kurang ané bagus. Kénkén ja jenengné cara lingis ulung. Bén yén inaang, jelék pendek. Kénkén cara klungking majemuk. Aduh. Nah, di sisi mah daerah, bilang raga bareng ajak kurenané. Eh, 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 gék, gék. Apa, bapa ajak to, au. Bén ada nak lénong, pekak ajak to, au. Oh, bos sing kedemen apa? Yang bidang ada nak enak to. Oh, oh. Nah. Yén nyi bang nyatuang kurenan, jak kanti mrérén ngalih nasi. Béh, partok. Yén nyi bang ngomong pang dingeh ajahan tuang banjar, loh. Mara temen akan nyi. Pesu lantas sing cang mara mukukuan kénkén ja cara gondél tepén tapis nyi. Aéng dengang kipek nyi. Anu beli. Aja. Jani cang matakon kén beli nak. Tadi matakon. Kenapa kau takon? Peteng-peteng beli ilang anak ijo. Ia masaut anak ada proyek gedé. Itu masaut dia. Né apa jelema? Jelema apa adané tergerus oleh globalisasi? Apa cara jani to mau titang apa adané? Yang orang mau titang, mau titang. Oh, begitu. Mau pelauduh. Ayo, malu. Cang maka sujatin, nak, nami jatin, ya. Aning mangan apa? Udi cang manyai kén nyi. Pasekala anggo cang dadong. Yén cang mailuh kén nyi, tusing ja pangus. Cang mabuaka, mapayas tua, banyak cang tua. Nyi mabuaka, mapayas jegég, jeneng nyi mula tua. Sombong kan? Eh, nang ingetan, boy. Unggas beli kanyuang cang. Oke. Kadén akan beli matimpuh kanti sik papan cangé kon nunas déwék cangé. Nanang nyi mula sah kenapa? Sah, sah, kénkén. Jeneng menawi sing kawangi cang nyakom kéto nak batis sasakit. Loh, oh, nak batis sasakit. Nah, yén sing aget, aget masih nyi beling, yén sing kéto sing doang. Ya, basa. Wajah kéto mirip pidan, mirip pejatuh karma, mirip. Dadi pidan, cang dugas nuduh cangé malu, mirip. Nyi kan cang manut tunang, mirip ngajak nyi. Dugas nuduh malu, nang. Oh, lantas sing kéto putus cinta, lantas. Oh. Kalin cang nyi mati. Lantas sing kéto bén temuaken Ida Betara, mawinan cang ketemu bén jak nyi dini, kok. Terus kan kéto, satu. Eh, eh, berarti jani né Atman beli ajak cang nganten. Idup ené sing sirkulasi. Ah. Bén cang dadi nak cenik, bén cang dadi nak tua. Ah. Dugas cang pidan dadi nak tuna bareng jak nyi to cang mati. Oh. Mujis cang bén nyi ba dadi dadong, cang nu tuna. Aku pulona tuna. Kok karuan nyengok bauban. Apa bauban? Né sing manaé banyak cang ngelah. Nah, tua banyak cang ngidang masanding ngajak nyi. Nah, eh, petawang cang kena beli, eh. Oh. Nang inget kali, boy. Oké, oké. Waktu saja, Mémé. Kuala kéné. Nang inget-inget. Kéngkén pajalan bena né suba liwat. Uling 20 tiban bena kalaku-laku. Selamat temu tekén jagat. Mawinan ya dadi ban beli ngidih. Da ja nying alih tongos medem né lembung né malu. Kangguang jagat alam né gedé. Kadang ada gedé. Pang né nganggon sepat siku-siku tekén cenik-ceniké pada makejang. Yén tut ngupuh kayu jagat, awaké warah luwih. Mapan ya mawarna tua, warna agung, warna alit. Wayah. Yén tut bakal wayah. Awak malu. Ya, terus cang bang beli tutup kéné nah. Nggih. Yén kéné-kéné terus-terusan tengkuluk bencang aja nih. Cang ingat nih, detik nih, saat nih, cerai. Nah, wong nganggo mulih nyi mulih di bawah, kéwala yén suba mulih nyi, bén telung jani teka, boh abang, boh bahas ini. Pecah coba. Eh, pokoknya sing kéné sing kéné jangan bekal. Nah. Nah, bekal jadi. Iya, iya, iya. Bekal. Hei. Hei. Ayo, awak angkihan nu bén 2 giga kan, belum. Saja. Nah, ngudiang kira-kira lindung uyah tinggal angkihan. Hah? Nah, ini ngangsur kanti angkihan itu tinggal apa jemak nih? Anu, nak aerobik. Yang sagan, tidak betul, nenek kelawan bapak. Oh, nanang, dengan takonan. Aduh, Mémé. Oh, sing mula kéto, Brah. Yén makurenan ento pasti ada mengkono. Dang suba ja buka kéto. Nang lakun dek atiné. Sing nang matolihan nang kapisaga. Te bapa kadén angguang-angguang ini kén nyama brayané. Yén kakéné-kéné lantas paminat mémé kalawan bapa sing lek atiné. Hah? Oh. Né nak keneh mémé sing kéné. Yén iraga kéné miyegan ngajak kurenané. Apa pianaké kal nyak mirip kopi tulung kabeh iraga. Nah, kéto sang keneh mémé. Ini memang ngedé contoh ke pianak. Apa? Ya betul magelah ngajak tamu. Panak aja bakal milu. Mawinan jauh yang sampai panak. Swadarma nak makurenan nak mula kéto. Bén long, bén miyegan, bén beteneng, bén dur. Biasa apa? Ini ajak ngobrol kéto kangin. Tahu. Nih. Ini panas. Mas Nugroho. Tenang, tenang. Cutet. Suksma genah Paman. Sampun nika malih. Hanya nampakin Pamané kapining gelah. Yén buat pasuécan Cokor Déwa di sekar titiang. Riki genah titiang ring pantaran pun riki titiang. Sampun Cokor Déwa matetangis keluarga. Cutet. Sampun Cokor Déwa mikayun indik punika malih. Bakal ayu. Kapan nu ada don biu bin luar lingsah. Bodoh apa hubungan mitir nu ada bakal lempar. Ini mau Yang ngiring ini doang. Ngiring anaké buka gelah. Duh kapan gelah kelawan iki seni. Presiden. Sampunang maosang asapunika. Swadarmaning titiang dados pang jero. Kadi rasa padem yén masin titiang. Titiang wantah suksma pisan manah titiang. Nanging demi bakal ngiring buat keluaran gelah. Sing saja nyegelah tadi bakal Linda yang kayun. Yan iriki ring Telaga Ngemeng, Cokor Déwa ten kirang napi-napi. Napi kararsan Cokor Déwa sampun karerehang antuk dané Gusti Patih. Melangin singit rasa Paksanya seni nawang kéngkén paripurna. Sampunang sumedya, amangkinan titiang nénten wéra rampung. Ah, né iya kan tertarik kira-kira. Saya ingat-ingat tadi, mau kita nyuang, dah. Aneh, sing tawang raga barang kok expired. Ning. Hah? Nah, kija dogén pajalané, Ning. Nggih. Uling pundi? Sing tau né dadona kadén anak bajang. Yén suba seger kéné dadon tiang. Oh, dong, saya ulian cening bisa ngerawat dadon. Nah, nih, ngaco. Walau kéné, nih. Kéngkén. Né mirip sangkaning baret angin. Sing kéto, Bli. Angin mebus, angin mebus. Sasih, jani. Sasih, masa nak melayang. Sasih. Masa nak melayang. Mirip mebus, bepitu bulu. Ah. Ah. Tadi jeg lawur dulu. Apa? Apa, apa tuh, Ning? Apa, Ning, maksud? Apa tuh, Ning? Dadi jeg awur dingeh tiang. Gelah Ida Déwa Agung Istri. Apa, apa, apa orang ini? Sing, sing melah dingeh mémé. Ané dingeh gelah tiang sing ada lén. Magelah-gelah. Nah, tuh bener. Ratu Déwa Agung Istri. Gelah. Gelah, gelah. Ini jagung misi. Magelah. Magelah. Yé. Oh, pelih cening dingeh. Tuh, ngajang kuping di samping. Ayo lah. Ibu San, ada dingeh cening magelah gitu? Nah. Ada sampi, ada siap, ada céléng, céléng. Makejang tuh. Nak gelah i dadong, gelah i mémé, kéto masih gelah i cening. Oh. Oh. Yo. Gelah, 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 gelah. Walau kéné. Aman, man, man, man. Né mirip pes-pes mangan mémé, kéto masih ajak dadong. Ambuné nu liu. Tuh awinan peninggal mémé. Oh, sing kéto mara kan. mapanan kuningan. Benar. Oké, kepé dadong kupin-kupin. Oh, né dadong ceningé kupin-kupin. Saja to, saja to. Saja. Kenapa kén banten saé pun sing ngalih don biu. Ada sponsor. Oh, ngomong aja nih. Yang sudah. Walau kéné, itu nanti yang kebanyakan ajak nyaman, yang ajak belin-belin, yang ajak. Ada ya kedis. Wih, aéng luung. Rama luh mangwani. Kadi rasa yang nimbal, kadi rasa yang ngeluh. Tutup, tutup. Itu maksud apa? Itu nih ada kedis. Ada kedis, kedis. Luung pianak né di tengah. Anak tengah. Rama muani né di tengah wan. Tangan. Rama luh né di tengah. Kiri. Anu, iya macanda. Macanda. Dikéngkéné cara niman, cara ngeluh. Amat anget. Demen, nanti kan mangan. Demen, nanti. Ada yang demen, pianakné gitu. Benar. Kéwala. Ah, Mas. Apa? Kadi rasa uling cenik tiang sing nawang rerama. Uling cenik tuah mémé kelawan I Dadong, kelawan I Petang wis dateng penting-penting. Itu mémé lakar makebang. Lah, sing. Kemudian mémé makebang. Tiang lakar dong pesan nawang. Nyén rerama muani. Nah. Tuh, tuh. Ah, yén sing di mémé nyak ngorin, yén sing Dadong nyak ngorin, pang sing lak jengah tiang. Kadi rasa timpal-timpal tiang walé. Moriang tiang kadi rasa panak beminyak. Cutetné, tiang lakar ketua. Sing dadi kéto. Cekel ngentuk. Yang muni nu jahat masih sing pedalem. Tengena-ngena cuma kéné. Cening bagus ini sara cening. Kemudian mémé lakar sing nyamat nyén rerama muani cening. Cening nang ngelah bapa kemudian sing. Ngelah bapa. Ngelah. Jalan alih, Mé. Ah. Jo, jo. Kadi rasa di tengah alas, di tengah jeladi. Bapak ceningé pang tawang, kéngkén cara cening kéné bagus né. Di muncak gunung, Mé. Lé. Jani cutet lakar alih. Sing, sing. Ngadé-ngadé, ngadé bagus. Papan cening nak luas ke kapal pesiar. Ternyata di Indosiar. Kapal pesiar. Oh, iya. Ada nggak di Indosiar? Nah, ngalih baé. Oh, ngalih. Awanan masaput kéné melah. Oh, angin kan ada yang ngirim bapa. Nek Pak Dadong masumpel. Oh, iya. Dari Dadong masumpel. Nek, papan tiang. Papan ceningé ngirim. Tuh, monet. Apa kuangan? Né papan ceningé ngomong makejang. Dong, tuh ada kebah gedé-gedé dong. Ulian magaé di kapal. Nah. Di kapal dunia, ya. Ah, di kapal di Badung. Cibit kita bawa kapal pesiar. Di Jogja sing nawang kapal pesiar. Sing nawang, Ci. Oh. Ada nggak di Badung dagang? Kan, Ben? Apa, Ben? Apa, Ben, sang saya? Yang mana saya, papan cening tapi ini puas, alih gaé. Sayang ajak. Benar. Sayang ajak mémé. Sayang. Sayang kén Dadong. Sayang kén kaang, kajenengné cara kuping. Ya, ajak, ajak. Hah? Sayang. Sayang. Angkat sayang di bokoh kok bedo dunia. Ngirim-ngirim susu tuh dong anak. Sayang. Sayang. Makan kengkeng nih, apa, Ben? Hah? Dibuka itu nih. Nah, itu nama pernah ajak boyo-boyo, dah kok. Kemudian boyo-boyo ni jani tiang. Suba jenar ni. Yang lah rerama muani. Lah, paling aman, dadong saya. Apa? Nih, halo, halo, halo. Mutiara asli. Ini masih tiang. Mutiara asli. Apa? Anaknya masih mirip. Ore ini cening. Né jani jeg peselangan. Patut kemudian di pondok. Oh, bekas balik di kantor. Ya. Tuh, bahasanya Korea di sini. Bekas suba ketegah lagi. Suba. Ya. Suba ngan sela orang-orang. Oh, nak suba setia mémé di pohon tuh cuma apa? Yang kale. Inggih, Déwa Ratu. Satu pragina telung gelas maan kopi. Telung gelas maan téh. Kondén teka jaja kotak, teka nasi kotak, teka pejati, teka roko, teka minum magenepeng. Bas sigap-sigap onyan dini panitiaé. Ungkur tiang sibuk mapayas, kondén bakat amah ngal sisir ngambil. Eh, jani layah apa tas man? Ibu, wau rauh, Bu. Apa lagi ini, Bu? Kan mata wédang. Aduh, demen ati pabalin sareng Ibu Gubernur, yén kéné undangané gedé asal mana amplop jani. Aduh. Yang penting masyarakat sami terhibur, biar tiang kudiang, biar tiang ora bencong sing kéngkén. Diapin tiang bencong, yén sing tiang lestariang budaya nyén buin. Saja sing kéngkén kandung tiang sing dadi nak wani memerankan to sing dadi, ah, sing kéngkén. Yén, oh, kadén onyang nak lo kalau nyai galarja. Kalau nyai galar drama. Kéto. Kéné-kéné besebat ati. Pidan kéngkén ada kadén cang ai. Bang cang dong pancing, ke kulit korék jemak. Kéné benar itu. Minab mémé tiang pelih pidan. Dugas tiang lu bulan. Kucit buang mana guling. Kéné benar. Aduh. Ampura, yén beliné niki ngisiang apa pink baju pink niki, mara cocok dados tunangan tiang. Apa ngawénang kéto? Patuh potong. Ada pantun spesial untuk kamu, sayang. Canang geten meraka manggis meli salak di Bedulu. Cakep. Saja beli sitang cara linggis sakéwala bawak béncéng misi bulu. Aduh, yén kanti tiang té juang kén beli, eh. Mokus bumi Bali, eh. Kanti tiang idih kén beli to lén panak tiang. Penyu panak. Aduh. Kéné suba demen ati. Ya, dekat wani, Bo. Tapi nawat titiang. Adi suka jadi kondisi, dija patut anggon, dija sing. Yén mabasang gedeg miyegan, patut cang ibu kai sing kéngkén. Jani bungut ngi alus ngi kéto. Tiang kéngkén dagingnya bisa pas alus yang oleh. Sugra mabin awak titiang Ratu, Agung Istri ring Palungguh Cokor Déwa. Oh, bisa aja pas alus, pas kasar, waé cicing, gitu. Lem, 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 bungutné lem. Pada amorin, udah munyi kasar-kasar, awan lagi penyeruan. Ini anak déwék aja, nah. Aduh, jelas. Napi tiang ngawin nang kénten? Kadang basang tiang. Apa kan pedagang? Kadang basang tiang. Gajah nih, sing man. Tahu. Man. Para medal Palungguh Cokor Déwa. Hah? Mau kisi-kisi, Bu. Enggak. Dia mau panas surani. Dah orang-orang méménnya jadi dia nu ngalih gaé deh. Siapa dia? Ini dari penyeruan. Nyén orang-orang kéto. Oh, Ibu tuh. Kan Ibu orang kéto. Pesuak-pesuak orang panak Surati itu. Basekan bener Surati di Facebook ngalu tuh. Udah lah gitu, naé. Jadi statusnya dari penyeruan. Oh, gitu. Ngerti banyak. Yang ada aja kayak teflon. Yang kayak teflon. Pantes. Teflon. Teflon. Buntar, Jo. Ah, ampura. Bang, semetone niki tatas tau, tatas uning, ten kénten, nah. Perkenalkan diri dumun. Sing perlu, sing mesti. Ya, nak pangantin, pang ngerti. Kayak teflon. Wah, pang uning teflon. Sejarah nih. Ah. Adi tiang bisa madan gék teflon. Nah. Yén teflon nika kan buner. Ah. Melengis yén nak luh nika kan. Yang mana ngon ngaé kalau dadar tuh. Yén sing ték Déwa Agung Istri becak cuing pet. Kan awak saya lagi kalau dadar. Inggih, dan kénten maksud tiangé filosofinya. Teflon. Teflon, yén teflon nika bulat melengis. Yén nak luh kan mukanya bulat glowing melengis. Glowing. Yén tiang lihat bulat glowing tapi ada katikné. Lo madan teflon. Teflon. Yén to kan katikné dadi anggon ngoreng. Ah, siap. Tiang kan mategul. Lo bungut rusak. Ajak madung pulas. Bangun lagi ngamak. Ini. Aduh, Déwa Agung Istri. Apa? Tapi nawang tiang dumun mriki nak dumun, ah. Ini main dagang kan. Pas tengah, pas tengah cang atur ngayah kalau gagal ini. Saat ada yang ibu ada di liku. Aduh, ya tuh. Aduh, Déwa Agung Istri. Oke. Tapi nawang titiang éling. Palungguh Cokor Déwa, Cik. Akéh madué kebisan. Ngidot ngalih gaé. Nggih. Ngalih gaé pang mantis prajani. Nggih. Gampang. Gampang tuh nanti. Cang sing uang ide. Oke, dan. Jadi kéné cara. Banyak calo wah ordo sing itu. Nggih. Ah, pang prajani man ngalih gaé. Nggih. Segala yadnya pasti ada kesenian. Oke, dan. Ini sangkat ya drama gong banyak yang ngomongin lu nak mau balik. Ampun, muda ini. Drama gong niki duta Gianyar, kanti jam putus semangat. Nih, élingnya niki, ampun, muda, ampun, jam mau balik. Dia mau balik, kan ingat upahnya. Pas, pas. Ah, jadi gini caranya, pang lah bener kegiatan, pang terbukti, pang sing ngomong, ya, ngajak seni budaya. Iya, Bu Kendar. Ini sebagai generasi harus pang bisa nular. Kendar. Ah, pang punapi, Mas? Saatnya saya menduplikasi sekarang. Oh, Kendar. Ah, gitu. Jadi jangan kéné ya. Apa deh kayaknya? Kéné carané. Lah, né kan barong luh bado. Topéng luh bado. Bado. Ini dingsik. Apa? Arjo gaé. Arjo? Arjo gaé. Oh, pang, ini pang bisa nggih. Arjo. Tiang atu dados mémén tiang ceritané. Jadi mémén, mémén tiang. Oh, kan mémén tiang walé ya. Mémén tiang walé ya. Orang tiang, atu dados mémén tiang ceritané pulas aja. Nah, yang tadi mémén nih. Atu dados mémén tiang. Ada yang di Arjo apa ada nih mémén? Limur. Oh, limur. Atu dados limur. Men, Nyai? Tiang dados dirai nih. Oh. Tiang panak nih, panak nih. Panak dirai. Yang jabo nih, jabo. Ah. Dah bojang Luh Dwagung Istri ya. Dalam hal ini nak latihan. Nak latihan ceritane. Ah, begitu. Jadi desa malu. Desa malu. Nah, begitu. Kalau mayas, ya, itu mayas tuh. Nadak ini apa jaduk itu kamu nah. Nggih, tapi nak atu nak kena nadak cerita. Orang itu. Nggih, dan kenapa nak atu ceritane dados pengepul nyuh. Saudagar nyuh. Saudagar nyuh. Yang lah mémé, dados saudagar nyuh. Dalam ceritane. Dalam ceritane. Sudah sama lu. Sudah sama lu. Yang mapayas. Nah, petong kan dengan ya. Tiang derai. Nggih. Gambar, gambar. Munyi manis bakat gugur. Sing madaya wani jale. Layah basang kok. Aduh, kakéné suba ngelah keseng mémé. Nak geginané tuah ngalih nyuh. Nak madagang nyuh mémén tiangé. Kadang duang keri makta nyuh. Kadang telung truk makta nyuh. Sambil apa magenik. Suba makelo tiang kedidian. Hidup sepi, sing ada nyayangin, sing idang sirap. Dan tak udah-udah, dan jangan enak. Aduh. Né dateng ngelah mémé. Kita kadén lakon yang ané suba mapayas jani. Nak liu nak kalau ngorder. Aduh, Déwa Ratu. Mé. Mai, Mé. Dong sing amat-amat suka wriya paidepan. Nggih, Mémé, mriki nah. Ah, tiang mémé malu ditu Cening Ayu. Inggih, durus, durus, madam, Mé. Mai nah, ya. Mémé nu nengkleng di pempat. Kemudian nengkleng. Mémé. Ané sugih anggon kurenan lah. Aduh, tiang tan milih tan, Mé. Nyak sugih, nyak racun, yang penting bagus. Malih sing tiang. Bagus ané, Nyai. Nggih. Nganten pit, Nyai. Nggih, Dan. Maklentung kukulé. Nggih. Mayah nyi pesuang-pesuang. Hah? Cinta anggon nyi mayah. Nah. Da nyi mikir tresna. Man? Yang penting pipis malu. Yén suba Nyai sugih di pisaga, man mémé tretes-tretes. Sekondén anu tretes-tretes, nah, sebenin malu. Eh, suba kéto, Nyi. Eh, melang nah ada di luar poluan biasa aja katanya. Ajak mémé nyi bani-bani. Kéngkén. Da nyi bani kén nak tua. Kéngkén. Yén sing ada mémé ada Nyai. Yén sing ada cang ada nyi. Hah? Mémé bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé mémé. Sing. Sing ada cang, ada nyi, kéto. Yén sing ada cang, man nyi ngigel dini. Bajak cang nyi ngigel dini nah. Bak daripada cerot celeng betek pula nyi dua kali. Nyén nyi kamu Bang Pis. Hah? Engkén. Listrik jumah nyén mayah. Yéh, jumah nyén mayah. Dah nak kéto. Ajak-ajak nang mémé ngigel nah. Bén mani cang ja ngumah bajunné. Aduh, aduh, Mé. Aduh, aduh. Eh, bagus, Man, cang nganggon limur. Adi, ados kénten potong atuh dados limur, dong. Eh. Nganggon kampil kéné percis. Né tawang né. Hah? Lela-lela dang gelung nyi mata. Nih, ada nyi dadi anggon ngigel kéné. Man? Multifungsi. Multifungsi ya? So, anggon ngigel kan dadi sudagar nyuh. Nggih. Di jalan, bener di jalan nih. Oke, dah. Langsung ngomong. Langsung ngomong ada rongsokan. Langsung ngomong ada rongsokan gitu. Nyén jang ura-ura plastik. Né bangun jam wadah. Yén bani ngura-ngura plastik. Édan kain pragina dadi pemulung. Nah, yén sing ada nang lagi kan dia wis magaé. Bojog, Ibu. Ada nyetan kena sebel cangkem aku, ah. Bodoh. Ini ngoni gaé. Nah, kan sing kéngkén nak ngangon ané gaé. Bén ané kan ada nak ngupah. Oh, bang aé bener bondrés. Aé bondrés adané. Drama pangelah, Harjo pangelah, Prembon, Calonarang, bondrés. Ngaé bo kéné manajemen. Manajemen. Adané bondrésé bondrés ménak. Ménak, eh? Méméné ngajak anak. Aduh. Coba. Mana lancar keseniané. Ini nawang muliané Ida Dané suruh madué karya. Nang andén, ngotono. Bulanin. Kucing tebus bubur. Hubungi www.bondresmenak.sugih. Jangan nyalo kampil. Genit, wah. Kénten kenapa dulu, nah? Aduh. Kénten to, santun-santun. Nepen anu kéto kan udah ketemu. Ini celep jadi. Ini nawang kadéna cang dari Perano. Oh, ayo, waduh. Bayang, bayang. Bayang apa juga bayang kadéna. Tapi nawang titiang Agung Istri. Nah, anggon magogonjang pangayun kan Ida Dané Ica. Inggih. Yén bo Ida Ica sareng sami sing tawang uluk-uluk adanya. Tapi nawang titiang matur dumun ring Palungguh Cokor I Déwa Agung Istri. Tuh. Kawéntenan titiang. Kados ring muni titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Kan uling paban tiang nu bélek sampun tiang ngiring titiang. Sing nu bélek, uling nu mari getih, begitu lah. Jani kénten tiang matur. Ini bening ranang gelah suku, ya. Nggih. Yang jadi penyerang. Sekadang Apa bekasné dini? Di Puri Manik Bali. Kerta ikang jagat. Raharja ikang Bali. Nyén ada mirib para panjaké bani lempas kapining titah gelah Paman. Sayuwakti Ratu Agung. Sami panjaké bakti ring linggih Palungguh Cokor. Punika taler Palungguh Cokor Déwa suéca ring panjak. Yén amunika suécan Palungguh Cokor Déwa kadi rasa pewayangan Palungguh Cokor Déwa panjaké nénten purun. Paman, inggih. Né sing ulian Paman masih ané ngabih linggih gelah dini di puri Paman. Waduh. Nika gumanti swadarman titiang dados pangabih linggih Palungguh. Paman, inggih. Ané sanget ngaé ledang kayun gelah buka jani. Sing ulian putran gelah buka ajak dadua. I Cening Ratna Banyu kéto masih I Cening Widi. Suba lantas pada-pada kelih nyak adung masemeton. Mbokné sayang kapining adinné, kéto masih adinné bakti kapining. Waduh, nika gumanti pangaptin Sang Guru Kakurpas. Sida titiang. Kadi titiang ring jaba. Sida dinah paman. Sida adung ya manyama liang kena titiang kénten Ratu Dwagung. Pidaging ngawak buat. Dados madaksara matios kata wedanan Palungguh Cokor. Tapi minab wénten ring susah ring pikayun Palungguh Cokor. Dayang kaos. Paman. Mirib Paman nu inget. Duk 20 tiban ané suba numpang. Disubané purin gelah dini katiben bencana. Rakan gelah I Beli Agung séda sangkaning sungkan mahat. Kéto masih rabin gelah I Adi. Séda sangkaning katiben taruh. Ané sanget ngaé sungsut kayun gelah ka jani Paman. Sing ja ada lén ipén gelah I Mbok Agung. Kéto masih I Cening Bagus. Ring dija kadén jani Paman, apa kéné urip niki? Waduh. Lawa-lawa nu ngayu. Lila-lila yang ayu. Dumadak-dumadak suéca Ida Sang Parama Kawi. Ida Hyang kantun nyeneng kantos mangkin. Wilayah, lila-lila yang ayu. Mugi-mugi. Wih. Nemu kanjeng renteng. Kéné dados nih. Alep. Iya. Ipun I Déwa sané tuut. Yén I Déwa lé. Napi gaé jit ya? Yén I Déwa, yén inget-inget ngaji, yén dibet-bet apa ica? Bener, kéné. Karo mapayas, makapéng-kapéng, orang taler misi selepan. I Déwa, uling potongan I Déwa né. Nggih. Aji santun I Déwa. Nggih. Kéwala sayang aji. Ajak I Déwa, buka ajak dadua. Sing taén. Né lebih adin I Déwa lebih patuh. Duh, Aji. Nak nyuh ijang wastané kan wénten, wénten lantang, wénten buntor, wénten plékosan, ada. Napi wénten rahang? Terus? Sané mangkin sampun wénten Ida Hyang ring ajeng Paduka Cokor Déwa. Napi dados unteng bebaos nika? Hyang. Eh? Jagi shopping. Ah, I Déwa kadén masesai shopping. Man kija. Jani kéné, I Déwa kadén suba nawang ajak dadua. Nggih. Aji ngelah ditu tegalan linggah ditu di Telaga Bengek. Nggih. Mapan jani rerainan tumpek utuh, tumpek pamacang sing kéto. Nggih. Kemunya I Déwa jani. Upakarin sarwa taru aji ditu. Makejang taru madan to. Nggih. Gumanti wantah swadarman titiang pinaka putran aji. Jagi ngupahayu sahanan intik-intikan sané kadéwé rika ring Telaga Bengek aji. Panyeroan, bantané kén, Mbok Raga, gaé bantané. Mbok misi kéné apa adané sasab, ayo kéto. Sasab sampun, toya pangentasan sampun. Ah! Jangan, udah ngalih toya pangentas, pas bedak nih. Sing, panglukatan, sampun, tetabuh sampun. Oh, Aji, yén sapunika kémaon duaning doh punika tegalané. Lunga nyén sarengin titiang malih bos mrika, Ji. Titiang istri-istri niki sareng papat. Ejang manah titiang, Aji. I Déwa majalan malu, bénjang Aji tumetut majalan I Déwa. Paman, lah, tegalé malu. Nah, terus, terus. Néné, jemah bantané, jemah bantané. Adi, titiang pamit, Aji. Jalan I Déwa. Mapan pikiran gelah istri-istri buka ajak dadua. Masih gedé bencana di balik kampung jalan, Tut. Berjalan. Wakil Ratu terus, terus memantau. Jalan. Waduh. Saking makeloné mamarekan dini di Benawa Ratna. Wih. Angob ngantenang. Ternyata liu masyarakat pencinta drama gong luar biasa. Sing pocol i déwék mamarekan dini di Menawa Ratna. Ketiban mamarekan umur mara 37. Ih, uling nu dadi Betara Hyang Guru ba mamarekan dini. Belinganga dini kén mémén itu. Wih, tapi semangat luar biasa. Seni harus ajeg dengan jagat kerti, pang nyidang ajeg masyarakat malih cintai seni budaya Bali. Wah, demen nasi. Oh, kéné, Bu. Wih, badir adan tiang jani. Jangan ketawa. 6 bulan motonang tu. Badir. Ba bakalan dir direktur, calon direktur. Nuk kadén. Nih, prinsip hidup adalah menjunjung tinggi yang namanya pluralisme. Tidak memandang status sosial dan dari mana pun berada, kita harus tetap cinta satu sama lain. Gitu. Makanya maan ngalih cewek, ngalih cewek ke Jawa. Karena cinta ajak masyarakat Nusantara, ke Jawa ngalih cewek. Tapi berpikir, bahasa Jawa sing ngerti. Kan di Jawa nganggur, takonanga ajak bapané. Eh, batun dacin ulu. Misi batun dacin. Dona orang ker materi benjol. Kan di Jawa takonanga pakai bahasa Jawa tiang sing ngerti. Napi takonanga, kan di Jawa takonanga ajak bapané. Sampean saking ndi, Mas? Berpikir otak. Amen di Bali sampean itu kan digantung-gantung di penjor. Mohon maaf, Pak, saya ke sini ngapelin anaknya Bapak, saya tidak jualan sampean, gitu. Oh, ternyata sampean artinya kamu. Oh, lén artin bahasa ini. Oh, saya dari Gianyar, Pak. Asli Gianyar, besar di Denpasar, kuliah di Buleleng, ngekos di Jembrana. Oh, silakan masuk, gitu. Bahasa Indonesia ngerti, mara macelep takonanga kén bapané, bahasa Jawa. Wis mangan, Mas? Berpikir otak. Amen bahasa Bali mangan kan tajam artiné. Mara jenengé jelék kéné kadén teroris ngaba senjata tajam. Mohon maaf, Pak. Saya ke sini ngapelin anaknya Bapak baik-baik. Saya tidak bawa senjata tajam. Yang saya bawa benda tumpul, Pak. Panggul réong, nak sun melajah magamel, kemu nganggur gitu. Panggul réong, jangan, jangan, jangan salah paham. Oh, ternyata mangan artinya makan. Datanglah makanan. Ces, datang makanan, makanlah. Karena kita menghormati makanan, kita harus makan. Makan, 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 habis makanannya, ditanya sama bapaknya, "Wis kenyang, Mas?" Béh, adi polos bapakné. Kan teket kenyang takonan. Oh, iya, Pak, karena kenyang dah saya ke sini, kakek. Mara kéto sangsut tuh bibi. Wih, ternyata itulah berbeda bahasa, tetapi apa namanya, kita harus mengerti. Bahasa itu berbagai macam. Ada bahasa tulisan, bahasa lisan. Maka itu jangan pernah terprovokasi oleh bahasa-bahasa yang miring. Marilah kita tetap mengerti dengan yang namanya situasi. Harus gitu. Jujur manten, iraga dadi nak Bali, gumi cenik. Gumi yang kecil ini mari kita tetap jaga yang namanya persatuan. Karena iraga adalah Tat Twam Asi. Kita adalah saudara. Kamu adalah aku, aku adalah kamu. Maka itu kita junjung tinggi yang namanya persaudaraan. Jagat Kerthi pasti terwujud, kan gitu. Yang nak manyama, ajak manyama, ajak dadua. Yang badir. Nyamané I Badar. Ijo kadén I Badar. Dar! Dar! Adi Déwa Hyang Kak Dadap main. Yén orang ci. Aduh, sing bani cang ada penyu mai. Aduh, penyu. Cang sing bani. Aduh, biin mai penyu no. Cang sing bani. Oyong, oyong, ya, ya. Ibi mai penyu. Cang sing mani kén penyu. Duh, cang orang ci penyu. Oh, cang sing orang ci, cang nak jejak kén penyu ci. Nah, udah ci mekaut. Ci penyu ci. Orang penyu. Dong, adi ngeling ci. Siap ci. Mana ngeling? Cang orang ci penyu. Maro kedék jani ngeling. Eh, biasané amen nak ngeling. Nah, penyingakné pesu yéh. Paman cang. Né udah bungut pesu yéh. Cang orang ci penyu. Men, sing penyu engkén. Cang nak sing penyu. Apa? Cang nak cara céléng. Oh, nya. Nya. Céléng berkepala penyu. Céléng berkepala penyu kéto ba ci. Ah, ci kéto potongan ci pira to cara Vespa. Vespa. Yé, yé Vespa kan memang digandrungi. Oh. Bodi gedé, mesin gedé, ada besik cenik. Apa né? Knalpot né cenik. Knalpot té ci maling. Eh, tapi céléng ini kan maksud ci cara céléng. Iya, céléng to nak ada artiné. Apa céléng? Céléng. Céléng. Cekatan, elegan, lemu, égolané. Oh, to mara ci ngartiang. Apa orang ci, apa, apa? Céléng. Céléng. Oh. Cekatan. Elegan, lemu, égolané. To mara artiang ci, gén. Men cara ci, gén. Céléng. Céléng. Co. Co. Cenik. Cenik. Léng. Lengeh. Céléng, eh? Cenik lengeh-lengehan. Eh. Céléng cenik lengeh-lengeh jeneng. Lén cang ci adan ci kan Badar. Yé. Badir dong. Badir apa? Ba bakalan dir direktur. Calon direktur nomor 2 berarti né. Nomor 2 ci. Béh. Eh, cang nak Badar nak ada masih artiné. Apa Badar? Badar. Ba. Ba, bagus. Dar. Dar, Darma. Wéh, bagus. Asal ba bagus, jak Darma cang belah. Béh, bagus Darma ci uluk-uluk timpal ké ci sai. Béh, bagus Darma. Aduh, né biasa anak tidur bibihné, né betén bibih. Duh. Né orang ci bibih. Au. Jelék cang kéto. Jelék ci. Biar jeneng cang jelék. Apa? Yang penting pemikiran cang intelek. Jelék pemikiran intelek. Au. Biar wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri dan eek memberi. Sing, ci sing ngerti cang inan dua ké dini. Ci inan dua ké? Cang inan di mana waratna cang marah kan iring dua agung cang, cang inan dua ké. Dua kéngkén ci. Dua cang. Yén mula seken ci dua. Kéngkén. Nang main nang liman ci ya. Maksud ci? Oh, bo. Dua. Ah. Liman ci bensik dinas ci jang. Hah? Dinas ci jang. Ah, nyongkok ci antasan. Ah, yén mula ci seken dua, nang main majalan. Ah, Budi pergi ke pasar. Oh. Oh, nyak cara bojo. Dua tahi banci orang ci. Né bo tipikal ci. Tipikal éngkén? Tipikal cara buka sengak, eh, ci cara wasit. Cara wasit éngkén? Inang-inang ci ba, inang-inang kemo mai ci ngliksik onyangan alih ci. Oh? Ngalih pelih anak. Ngalih pelih timpal. Makané sobiang aja ida danéné do sampé apa ngadané bisa raga cara wasit. Oh, oh, kemudian pelih anak alih. Oh. Jani kéngkén beneh pelih nak pada misi lan luungé anggo untuk ngajegang seni budaya Bali. Wéh. Saja cara orang sih, ya. Ah, sing dadi kéto, apalagi dini jujur manten yang luar biasa. Saya doakan siapapun yang nonton pada malam hari ini, tiang doakan semua sehat, murah rezeki, panjang umur, dan sukses selalu. Sukses selalu. Yén dadi tunas icang pang sugih ajak makejang. Wah, pang sugih nyén orang Cilacur. Iya, yén pokoknya sugih. Oh? Ngelah gaé undang drama gong nih. Sira uning benyang bungkur wénten nak mas pasang WC. Nan lu bulan nang kucit gitu ngundang. Saking sugih. Hadir, hadir, hadir. Hah? Jak mobil ayo teng isi bejingah. Ayo, iya. Mobil ayo tuh orang menjingah. Ngene, ngene. Ngugul-ngugul nak mekolong kan cai. Ngene. Sing kena ba cai dua agung cai nini. Eh, oh, iya. Agung Ketut Rai né. Adi Agung Ketut Rai, eh. Hah? Sira né? Anaké Agung. Oh. Lu Agung? Céngcéng gumi dini di Menawaratna, Pak. Oh, tukang céngcéng né. Tukang céngcéng, tukang mangunyi gitu né. Oh, Lu Agung né. Dar. Ya. Dir. Dir. Gelah kal medal, Dir. Oh, nggih, nggih, nggih. Belah, belah, ya. Jago, Cuk. Sokondén gelah medal, tepuk tangan, pang meriah. Eh, tepuk tangan dong, Bang. Pang maciri wibawan gelah medal dadi naténg rat dini di Menawaratna. Ampura Ida Dané makasami, yén niki tan tepuk tanganang bisa muung pesu. Adi muung pesu? Nunas tepuk tangan buar biar meriah, pang payu pesu Dua Agung ya. Oh. Tepuk tangan. Bang, itu mah. Sampun tuh, sampun. Siaga cai. Nggih. Terus. Nulis Agung berani, berani, berani. Oh. Ayo, tuh, medal, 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 tuh. Tepuk tangan yang meriah. Ya, ya, ya. Wah, ini adalah Agung Ketut Rai. Sing ngidang sirep. Gelah sing ngidang sirep, kal ngenehang dini tumbén dadi raja jani. Pada tumbén tuh dadi raja. Biasané tukang parkir cuma. Sing dadi patih tuh biasané. Ah. Eh, wih manis nih. Oh, manis. Wih, tadi lantang saja kancut. Eh, muriang mai apa ci kancut gelabin? Mentu tiang icén tu kancut tu, eh. Ciri raja sugih, kancut harus 3 meter. Oh, raja. Ida Dua Agung harus nyajang ci dadi parekan. Sekena. Nggih, duh. Ulang lagi, ulang. Mriki, Pak Gedung. Weh. Sing nyak patuh itung ci ajak nyaman ci. Hei, kancut cangé. Ijo tuh boleh kancut kéné di cara pedabo di merajan tadi. Tuh astro di gedong dangin ke jemak. Ayo, Bu. Duh, ya dadi adi, duh, wastra balé dangin bakto tuh. Pipi ujan-ujan. Nggih. Wastra gelah né, gén. Belus tuh kelamis pang mau kaput, gén. Aduh, itu wastra balé dangin. Nggih. Menang, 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 aja tekan naik. Ijo tutup kancut ini. Nah, sekarang nang alih, sekarang. Sekarang alih deh. Sing dini. Weh. Né lato-lato adané. Ah. Tuh, tuh ijo tuh. Ngejang kancut nika. Oh, niki, niki. Udah itu. Nah. Tepuk tangan baru. Iya, bagus ya. Iya, memang pantes, Bu. Né apa Raja Blimbing Geles? Eh, kan Raja, Raja Buluh. Raja Buluh. Kéné, nasi, kéné nasi bélek. Apa nasi bélek? Raja Bubuk. Itu apa Cina? Apa? Né banyak yang dadi raja. Nggih, natur kéné. Ada Cialo dadi raja. Mewah tuh. Ngenang sama payas kan, uli jam 11 tengah ya. Habis setengah belah ini. Nah, yang betul. Nah, kemu nih, kemu. Adi kemu, Ci. kemo ci mai. Oh, nggih, mangkin niki dia dong mriko. Niki dong. Kéné ba ci otak ci bolon ci mo. Nggih. Kagek dadi raja, pas lain ci mitis. Yén gelah nak mula keturunan raja. Oh. Sira nikang tu keturunan raja. Hah? Liu nak mabalih, oh. Cek, pas ora gitu, nah, cek, pas, sokan. Yén kang raos, raos, mumpung niki diajak. Niki, nah, raos, niki. Sokan aé. Niki. Kéné. Untuk perapi. Lah, sebenarnya inget ya nih. Nggih, ngraos, raos, menurut patut nggih melinggih. Salah sih sing nawang. Nggih. Pekewuh lah dari raja saja gelah rukih dini. Jadi, nggih. Nggih, perapi kok. Nah, dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang gumi itu pang bisa tegas. Negak, negak, negak. Sing ngidang. Nih, nih, nih. Tu ben negak, ben majujuk. Pelih, sing alus munyin situ. Napi? Tu ben malinggih, ben menék gitu artiné. Oh, tu ben malinggih, ben menék. Jelas sih bani orang, cicing singal dadi asu menyang jani. Napi? Cicing singal ci, asu menyang ci, pang alus. Napa kénten tu ngudiang ajangan, adéng penyurian banteng? Inggih. Kumaha gitu? Telur mata sapi. Api, api, api. Lah, Bener, api. Raos, tenang, tenang, raos, tenang, raos. Iya. Raos, raos, tenang. Kurang macam itu, no. Kalau ada raos. Ada. Kalau ngocang memori. Ah, tapi. Pidan cakap, no. Stres, stres semua. Ya, ada nak stres ngaku saja. Jadi dadi raja buduh. Berarti nak dini sing ada nak buduh. Ada sih. Didian buduh. Oh, nggih, tuh, ampun. Ini dah. Napi, napi. Sing ana dumun. Ada kalau rahat, raos sebelah saya. Wéh, wénten niku, Pi. Tapi dumun yén sepi, wau ngraos. Wis, semuanya. Nggih, nggih. Oh, mriko, mriko, pang sepi, pang sepi. Dah, pasti dah. Orto seken. Sing dadi uyut. Oh, nggih. Siap. Seken nih, seken pasti sepi, sepi. Wes uling dini gelah kang ari tongos wong sepi nih. Jadi, nggih. Dadi ngentut dini. Napi itu, napi? Hah? Ngentut. Kéngkén? Siap. Duh. Yén nak ngentut nika nak ten ngomong. Coba nah. Aci sekal ngentut, cik. Adi gitu, cik. Hei, amah liak, cik. Tuh niki sering mendengarkan yang namanya berita-berita tidak pasti. Oh, berita-berita pasti dah. Dini kan di Abian Center, raja kena entut. Ya. Tuning niki. Nih. Tuning niki. On. Uning niki. Uning nika napi? Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Wayah ke bola tuh. Jenis bentuk. Jenis bentuknya bulat. Sebagai isian-isian meja. Nih, nih. Niki dua bola. Ces. Ketika kita satukan, Tepuk tangan, tepuk tangan, sakti. Wih, jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Apa? Hoax. Hoax gitu nah. Ah, hoax. Tuh, tuh, hoax, hoax, orang sih. Maka dari itu, kita harus tetap yang namanya bulatkan tekad kita untuk ngajegang seni dan budaya Bali. Hei. Ini mah, lo paling kan mula dua ya. Dua, ci dua, ci belum. Tuh, ngajin tiang ingin. Yén matata busana sesuai dengan aturan pemerintah, iya, sekarang tata busana, wé. Nih, pakaian raja. Oh, masenteng, masaput, makamang. Jangan mesti ngabar tuun. Nih, artinya peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah. Tapi nih kok. Duduk sebelah. Oh. Toleh aja. Ye. Oh. Ye, jangan di sama senteng. Ini adalah simbol untuk mengikat api tuh. Mengikat pakaian. Ya, mengikat pakaian. Ikat bang. Iya, betul tiang punya. Ini adalah simbol untuk ikat keegoisan kita. Keegoisan ikat. Oh, ikat ego kita untuk apa? Untuk yang tidak namanya menjadi egoisme. Baik saja. Tawang, Yén selem warnané berarti kita masih terbelenggu. Sing. Api? Kaja tongosné. Napi nika? Betara Wisnu yén déwané. Betara Wisnu. Jani Betara not apa? Peteng-peteng maton. To min to nika. Aing plus. Oh, plus. Jangan pernah kita buta akan informasi, marilah kita melek akan informasi sehingga engkén. Nengén. Sing nengén. Jadikan hari ini penuh dengan warna. Adi hebat. Jadikan Bali penuh dengan warna. Karena Karena apa? Sesuai kalau pemerintah aja yang bekerja tanpa didukung oleh masyarakat, apalah artinya program pemerintah? Kita harus melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Dak merenges kan tuh. Kéné untuk itu pas mengamalkan program pemerintah bersih-bersih sampah. Ibi cang bersih-bersih, makanya ngigel ini. Ada spanduk ngelenteng tuh angin cang cang plano. Dan tuh bos pahit tuh wastana nika. Coba cingak tuh pulang. Mi ratu spanduk nyén ada ampun. Tuh, ratu. Yang penting cang gua ngigel kan cang sing. Tetapi itulah, marilah kita bareng sama-sama menjaga kebersihan Bali dari sampah plastik. Yo. Lah, kan, teman contoh. Kalau dokter satuan. Napi? Né té unduk gelah dadi nateng rat dini di Manawaratna. Manawaratna, nggih. Jani pakéweh gelah sugih, jasa sugih. Tapi gelah bas mula ring indria, gelah nak demen-demen gelah apa? Napi? Maklecan, matajen. Nggih, jakti nika tuh. Wadah tuh ané tajen berdarah nika dan. Wadah. Se. Dan. Kéné unduk. Napi itu? Gelah dot nyilih pis. Hah? Hah? Sing apa? Ada raja nyilih pis. Ada. Eh, Raden Cionyé Raja Rahayu. Hah? Hah? Ibi puan bangkén ibu 50 juta buat telah salah meto. Jadi gelah sing juari pun kéngkén carané né. Silih gelah kal uliang dua kali lipat. Cing lah. Pidan cang nyilih 300, kiané uliang cang 13. Sabar, Pi. Uliang tuh udah dua kali lipat. Dua kali lipat. Yén si nyilih 300, si nyilih 300, Oh. Kal uliang 13. Oh. Kanggo né gén tuh konén pelagat, raos gelah. Oké. Kanggo né 13. Tadi né ciman 300 13. Udah itu. Hah? 300 13. Sama 50. Hah? Sama 50 boleh? Yén menang né tajen. Yén kan? Kas, apa kiso léklé? Kiso léklé. Kalau kéné diolah. Lu rajina. Gelah dot bingung gelah dijo nyilih pis. Hah? Gelah kal ngaé tajen gedé dini. Ini pada. Tawang, Ci. Tawang, Ci. Apa sing ada? Mula seket. Nang seket nang raos. Gelah bingung né dah. Hah? Betul bingung? Kéngkén cara. Aduh. Menawa Ratna sing kuang cina tuh. Gelah sing kuang tai dini. Itu namanya sih. Kasiung bos siap. Jangan bilang ai. Sing kuang. Kéngkén. Aduh kan madué ATM. ATM. ATM berjalan. Sekan. Iya. Ngitu. Iya. Ibun tuh. Bisa aja. Iya. Ibun tuh celek-celek. Pesu pecina. Sekan. Iya. Bener sugih dini, oh. Berarti saya kan nyelak ibu pesu besok. Ibu celek. Lu sing nepuk ibu, alih ibu lah. Tapi? Kalau celek yang ibu yang jadi. Pang pesu pis. Maksudnya, soleh, soleh, ibu. Oke, lah, ibu. Lah, lah, lah. Lah, pasti di taman. alas di madan pikamkam. Bulan basa Bali ngetungil warsa, ngetungil bulan Fébruari, Sad Kerthi Loka Bali. Tri Hita Karanané suba jangkep antuk bakal nyalaran. Ngiremetiang di sajeroning masyarakat. Juara. Ada masih tugas seperti ini. Ngajak pepatih setunggal ajak peparuman, jeg pragat ngimpas. Mula saja cara raos beliné pisan. Ada né melah dini di wewidangan jagat Manawa Ratna né sing jani lén. Mula sangkaning pasuécan Ida Anaké Agung marep tekén panjak-panjak. Panjak-panjak kasida bakti. To mawinan sida manunggil kaula kalawan. Nyén lanang to, kadén sabilang pangabih pepatih makejang ngelah gawé to. Sing pedas dingeh titiang mara. Munyin beli misi matanggu kéwala, apa panggun kéwala niku beli? Hah? Nenek, nenek malu. Artin apa pekon beli makejang suba dingeh no? Sing ja makejang bakat. No. Jani galah peparuman lan ayang déwék tegak. Bingkang satuang tau. Nah, yén suba kéto. Yukti kalintang angob titiang pangabih kuwi. Ngantenang wis sapa Widya Cokor Déwa, medalé saking barat. Rumasat kadi pamungkilan Ida Sang Hyang Indra, wijilé saking kénan. Kabéh harus antuk pangabih, para sujana sané kaitang luwih utama. Inggih, nggih mau wénten pinunas titiang. Medal Cokor Déwa inggih kadi mangkin menawi wénten bebaosan. Wénten titah patut kacipering titiang, pidaging durus Cokor Déwa ketel pawikan. Nawang-nawang titiang Ratu Déwagung. Sayuwakti madaging kadi atur beli titiang wau. Yaning nargamayang titiang sampun medalan Palungguh Cokor Déwa. Waluya kadi linggih Ida Sang Hyang Durga Misasuramartini. Ritatkala sida ngasorang mesake sami, ten wénten sami pada anggan Palungguh Cokor Déwa. Paman, Paman Patih Agung Manik Geni, kéto masih Paman Anom Artitoya. Wih, yén suba bang ajun, jadi langit ané pelung linggihan Paman anaké buka gelah. Bes tegeh to, Paman, bes tegeh. Ulung lantas gelah magebug. Maplingsah gelah padidian. Boya wénten manah titiang kadi sapunika. Mamuji-muji kadi linggih Cokor Déwa. Wantah titiang kauyang tiang katur. Sayuwakti punika kami atur olih titiang Agung. Paman, saja buka atur, Paman. Pamekas di kayun gelahé, Paman. Madugdug. Paman. Tawang Paman, napi sané mawinan? Napi sané mawinan, Mas? Paman, yén alih té Beli Aji kamertan, kawibuhan, tur maning arta brana, masasah maliah kasugihan gelahé dini di jagat Manawa Ratna, Paman. Kadi rasa gelah masasah. To nyén, Paman? Yukti kadi baos Cokor Déwa. Ten ngiring panjak riki ring Manawa Ratna manten Cokor Déwa dana mapaica. Kantos ratu-ratu penyandingé wibuh gumanti wénten bantuan saking bansos Cokor Déwa. Benar, saja. Kami jajaran Cokor Déwa wénten bupati niki ngarsang genah. Ica. Wénten saking riki ngarsayang proposal kapaica. Men dija malih. Yén ten kadi sapunika Cokor Déwa pacang makarya linggih. Pang wénten Cokor Déwa maosang raja diraja, ratu mapada ratu, Bos. Benar saja, Paman. Kéwala kéné. Dong-dong pabianak gelahé dija, Paman? Sing maan Paman matur. Nggih, Bapak. Uling dumi, ja. Nah, dija ibu, milah-milah tiang lah ibu. Jerak to, jerak to, milah-milah jerak. Ija lén cening ibu, milah ija lén cening. Yang bingung ngelah kartu ATM. Jerak to, jerak. Yang Apa celak-celak aja munyi kan? Eh, ibu kan celak tiang. Eh. Melah anak ci negak. Ngawak cening ibu. Lek, ayo, deh, cai. Pura tuak, pura tuak, pura, ampun, pura marah-marah. Nih. Tapi nak ija sujatiné cening uli tuni. Tiang nak anu, nak tuna sing tuang ngelah anu, tiang bos kehabisan duit, tiang dos tunas jina, Bu. Nih, biar tuni. Aduh, sakit. Eh, sakit-sakit naon? Di mana saja nih. Kemarin dibuat ibu ngomong cening pipis 50 juta ija apa cening? Bu, yakti Bu ngomong titiang jina. Yé. Abah tiang motor bakala. Nak sugih napi, bocor ibu sugih, bocor ibu, ibu motor Belanda. Sira toh ibu, tiang putra ibu senunggal. Wéh. Eh, sing jalan, bejak tiang nyunyun ibu nak. Wéh, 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 kan dados. Ampun, ampun, bejak kok. Adi ci repot, nak cang lah ibu, eh. Ampun, bejak kok. Kemudian. Celak. Oh, nih, cici aja pada gelah itu. Aduh. Mamitang lugra titiang matur ring jeng kadi mangkin. Kadi asapunika pinunas Ida Hyang Anak ngarsayang jinah ring Cokor Déwa. Masa yén Cokor Déwa mlibetang pisan. Élingang, putra adiri wantah Ida Anak Agung sesuunan titiang. Ring dija malih pacang mapica. Kénten sayan makuéh. Picané pacang kadi ring Ida Hyang Anak, majanten sayan énggal kayun Ida ring masyarakat. Sing kéto, Paman Agung mara tok. Eh, Agung mara tok. Eh, nih, pang tawang cening nak. Apa? Cening to yén raga mayang ibu cara apa tawang cening? Cara nyemak baas di ulu ning. Sakata nyelong, nyelong, nyelong to kan cening. Sing lantas cening bisa ning gua napa lakar selong cening. Yé. Dados kénten ibu ngucapno, sira toh ibu. Tiang putra senunggal. Wéni saja jani ibu nu seger, cening nu seger. Mani puan lingsir ibu nyén daging cening pipis. Kaya nika itungan mangkin, mangkin ngin itungan. Paman, né, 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 bajajan pamané kéné, né. Kéné penadén pianak gelah. Waduh, nawak titiang. Kantos kedéré-déré, di anak baos, ya, piceyan. Napi artiné jinah 3 juta nika? Pidaging pamitang lugra titiang Ratu Agung. Tiang kangkat titiang namet matur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging nu minakadi pikayun Ida Hyang Anak Ratu. Bilih-bilih jinah sané kapica jagi kanggén majuta karma. Kadi daging sastrané maos. Yan anuruweaken ikang arta yadnya kini-kini letan wenang pinaka juta karma. Sampunang, sampunang, Ratu. Oh, nenek malu. Isin lontar asal meliah uli di cadik anomé. Yan ana, aku akan ana. Ya, dia. Kénkén kelem atur pintunya. Ida Anak Agung Putra Diri. Kén nyén ben tumudang jangkaan mamuja. Yan anom lén. Cara main baju sikut di awak, kenapa? Yén di karang kepatihan sing nampi apa? Pantas. Paman. Kan, Bu. Yén cokor dewa, wibuh ngatur anu, wibuh bala, apa? Masa nyen yana pacang ngelunas dan kepaica. Paman. Paman Patih Agung. Paman Anom. Apa garang paman to? Bes dia kalau ada gerak ini ngadiara paman juara paman to juga to. Juara paman gitu. Nyén, nyén, dini diarah paman, nyén. Saling pekerasan munyi gitu. Mas! Eh, bensik nih. Lah, pianak memotoh kan kayaknya. Cutek nih kene. Cening sot jadi nyemagai kedo. Sot motoh memotoh. Sot motoh cening uler indrian ceningé. Oh, terus kénten Ibu maraga. Ya. Waduh, ida anak galah-galah pacang olih padana-dana ring panjak kok. Demi jenang. Paman, nang siap malu paman. Ning. Ibu. Pesangket deh cening. Putran sanunggal ibu ané sayang. Bes keras ibu ngablok tiang. Cening bes alay gitu. Main deh. Alay. Eh, paman cening penyeledi di jagat penawaran. Jegég ibu niang paman lo. Oh, bunyi kan ya. Cuk. Mapan cening penyeledi, Bo. Jani, cening lakar karyanang ibu puri anyar. Pada nampun liu wénten puri. Puri Raharja, Puri Buna. Ini puri. Puri Wisma itu pada upacara karyanin. Itu. Inggih, mangda sayang-sayang lengkok makejaran Puri Menawar oleh Bakong. Pang lén tegedeng, Bu. Inggih, titiang setuju, titiang setuju. Setuju. Inggih. Paman Agung murut to. Wah, nawang-nawang titiang Ratu Dwagung. Yan kamanah antuk titiang sampun malih Cokor I Déwa ngaryanin puri anyar. Kadi asapuniki sampun jimat kawéntenan puriané. Cokor I Déwa madué putra sinunggal sira jagi karya. Paman, nang siap malu paman cutet nih, gelah ané lakar dugas, ah. Ning. Titiang, Ibu. Sadondéné cening jangkep alaki rabi. Cening lakar karyanang ibu puri anyar. Inggih. Yo. Jani, cening utus ibu kemu ke apa adané alas Telaga Ngembeng. Nah, ditu cening ngrereh kayu ané madan adat. Tuh, pinaka sarana wewangunan apang ja. Purané déwané mautak ngelan madurga. Ya, cening tuh, jalan. Inggih, kémaon ampun nah. Jadi tiang nak jo pamargi ya. Pastika bedi tiang nunas. Pidan cening nagih pipis sing taén bang ibu. Paman Agung? Paman iring pianak gelahé. Inggih, bang, yang titiang iring pianak. Paman Anu? Inggih, inggih, titiang. Paman iring gelah puri. Inggih. Kéwala, ipén kéngkén ia mané puané. Yana sing rauh. Iring gelah ngentut pajalan. Inggih. Yan kadi sapunika tel pawacanan Palungguh Ratu durus ngraja dani. Titiang jani ngiring ibu. Coba jemak ibu jadi kuda cening nagih. Nggih. Jemak ibu jadi kéwala inget. Sambil jelas-jelas nak eluh nih. Nggih, sampun sumania. Tiang sugih ngiring ibu, nyén nasib. Nah, ayo pada keberi. Ada, ada, ada. Mati. Ngorang cicing berung. Ada jelék cicing berung, Ben. Bebangkang, cai bebangkang. Peminah ci sengaja adokan. Ajak ngalih gaé, cidong-cidong. Nah, nak makejang sujatiné suba ada dini di wewidangan Puri Menawa Ratna, nak ékan-ékan beli. Cara dot tekén buah biuné apang nyak mabuah enget, sakéwala gelanggang anggon beli nunyang punyan. Punyané sakit, bilih-bilih ia lakar mati. Tuah ja beli bakal maan abil-abilané. Nah, yén suba begitu. Nah, ngerti, ya. Lautang. Nah, jani-jani kakale tiang. bojog luh selang-seling. Baik. Biasan bojog muani-muani kan tepuk kecas-kecos. Wah, lemu. Wah, dia cara pil. Wih, dia mana lagi? Ampun, oke. Nak dados majujuk. Sampun malinggih yang nak jatin tiang majujuk dados. Maksud lo? Nah, ini. Rasa demen, rasa rindu maadukan. Uyang paling. Yéning sing sida ketemu. Udah kéné rasané, ngrasa tiang layah basangé. Dia mau basang layah. Ni, pematakon ya nak ni. Busan kena ka matakon. Iya. Kéwala sing baang kéné. Ya. Sing mangkenal. Kénkén pitutur pekak, sekonén nawang patut mabasa peken. Masuk peken? Bener. Mutiang niku. Oh, di peken beli bakso gitu maksudnya. Kalau kan di tiang. Raga Bali, dah raga ini. Aduh, jangan lé bebungkilang, cung raga bakso, dong beli peken beli bakso. Oh, iya. Hanya raga dadi nak Bali, tedun ke Sengerajang, sing bisa, terus harus, harus ngai, dong meli-meli. Bengawan luung makané ke bakso di peken. Artinya, iya, kénkén bakso luung, si lawar, ni lawar, kénkén bakso. Hah? Bakso pang luung. Mapang madu rasa. Madu rasa. Ao. Do lebihan sera. Nu ya. Ao. Do lebihan isen, pengah, kunyit pengah. Yén anu ja adung ja kita ngulung. Dah ngeluh nang kue. Ao, Tidak kau kayak lawar nih. Iya, aja. Lo yang benar-benar aja ya. Jero aksamang titiang. Minab wau nyaman-nyaman titiang rada dudung mawi. Nggih. Nggih, nggih. Aksama. Nggih, ngrudung ampun. Tiang adi sing ada nak ngredugeng nang. Tiang, Mas. Onyang ulah jelema jarum-jarum. Ah, beli kéto aja ya, nah, beli nah. Kan bagus sih kerja. Kalau silap méng buta. Yén méng né kedat nyilap kan langa-langa silap. Yén méng buta jangan awak. Gua kedas masih nu silap. Kanti melengis kanti. Yén bagetan tiang dadi méng né. Oyong banyak. Nak mula kéné lu galak-galak kéné. Ya, adi galak orangnya adi. Nah, bener-bener yang matakon ke raga. Beli kéto dia. Beli yang kéto ya. Galak ada tuh. Awas kepikiran ini ulah. Tenang dah nak eh. Beli. Tadi yang beli kamu. Yang sing ada lén mentah. Ida Dwagung Istri. Aduh, Ida Dwagung Istri. Di Manik Banyu. Saking jagat. Sing yangé dia Ratna Banyu. Tuh ada yangé itu nih jegég. Punika wantah hari. Ah, dia Windu Sari. Aksama. Aduh, lucu, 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 beli. Bangun, beli, Pak. Niki sira niki hari niki. Ah. Dan tiang mapesengan Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waryaningsih. Ada. Penyeruan ini. Yang penyeruan. Ida Dwagung Istri. Tuh, penyeruan masih bensek. Nah. Sira wau. Yang pesengan kecubung cantik jelita. Adi jegég, bada. Bada. Boleh lihat ini, Bu. Cara capung moncang, Adi. Ah, dua hati satu cinta bertemu di malam satu. Ah, asal gua mau panjang, ya nak kuno, bawa gitu. Ah, saya ngengken. Kalau kéné, saya ngadi orang kok marah. Selalu ingat dong. Nah, mbok sebagai mbok, sebagai ibu. Yén kita pengangguran nemu lacur. Nemu sempit. Kayak keta-keta gitu. Hah? Oh, nggih, itu sing ikhlas tuh. Berarti ada bayu nih. Pilih malih. Aduh, aku seneng gitu. Ya, lo kan sing kéngkén. Biar mau demen sing kéngkén. Karena ayo kena karuan nyak. Yén mati, kalau nyudet kan mau pengentel peninggalé tuh. Nyang mau kanti déwa mau cenik kéné, mau alit kéné, mau ambil tuh dia lagunya nang. Gak bisa banyakan bisa lo. Jangan menceng mulut maduanya. Gue nak acur gitu. Banyak unu. Ini maunya ada tuh. Beli bangun, beli bangun, dadi bangun, beli. Adi dadi mai bayang lu gue sing kéngkén. Nah, bangun. Ci jago tegaang, gue. Ketawa aja sampun ci poléng, pasti gue sing cari. Nih, ya ada anak beli. Titiang mawasta I Putu Pitusara, Ratu. Pitusara? Inggih. Eh, sepan. Pitusara. Adi Pitusari. Adi. Pitusari. Ada yang dia Pitusari nih. Aduh. Kéngkénang kan ini. Ah, kéné beli nah. Yang anu liu kal nguduh benel. Dia abeng-abeng ya, yang sedang nguduh marane. Minab wénten sané kirang puniki mangko. Liu kenen nguduh. Mumpung gak beli dini, tongos nyaden yang lu kejap nah. Sampun, ya. Ratu. Eh, ada yang jap kabengin liu yang nguduh. Tiang sing ngidang bangun, sampun tiang poléng, sing ngidang bangun. Dan nangis. Sampun, sampun, luwung ke orang bangun. Tiang Winu Sero, tiang. Sing ngidang bangun. Kayaknya ada aneh, ada aneh. Winu Sero. Winu Sero. Winu Saro, tiang Winu Sero. Aneh, Winu Saru. Saru bawaannya. Cara kaca sing susah. Bru. Aduh. Ye. Kalau sekan bengi ini dulu yang jamin. Eh, si Dadi bener kita ngiring di luar. Apa mantan nih? Apa mantan main muda malu? Eh, itu, itu, itu. Yang kayu udah diambil tuh. Aneh. Belum dong yang sembani nyala diambil nyewa hujan-hujan ini. Ini ngoyong malu dini nak. Dongos cak deh, jangan. Kejap, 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 kejap. Ya, kalian nguduh dong enak, enak, enak. Jengak, kejengit. Dong enak, enak, enak. Nih, tak seimbang. Woi, balik ada di balik. Udah kenyang. Kasih idang maju kan. Batas yang enam tambah satu. Nyanteng dia batas lima pecos. Borin tiang, palungguh Cokor I Déwa. Mriki, nak. Ampun, ngajeng batas papat. Apa? Méja, kursi. Wah. Sing idang, tingting yang sangkol yang enggak. Mriki, nah, mriki. Dini, dini, lagu dini. Iya, lagu. Adi ini nyambung, orang. Dwagung Istri. Puniki wantah sangkaning titiang. Sampun nika taler kawantu sareng belin-belin titiang. Dadong mémé kelawan pekan. Beli Putu, nang mai paek nyi gelah. Kemudian sing, Beli. Beli, nang tingalin ko, yén sing pelih ban gelah, ada telaga ditu, Beli. Punika wantah wangunan titiang sampun ketaran belin-belin. Klungguh Cokor Déwa. Beli, jang nglangunin pesan telagané to. Kaitarin ban bunga sarwa warna. Gelah jak demen pesan, Beli. Nyak Beli ngiring gelah, macecingak kemu, Beli. Terus, yan sapunika banggiang ngiring. Beli, Beli. Beli. Nang tingalin ko di tengahing telaga, Beli. Ada angsa dadua. Yén biasané angsa, warnané putih-putih. Kemudiané bénsékan warnané masawan kuning, Beli. Dwagung Istri. Yan sané masawan kuning punika minab sangkaning geginanipun wantah ngilem punika ring mutu. Mawastu daki dekilipun. Beli, nang Beli cingak-cingak ento. Yén rasayang gelah, angsa to eluh kelawaning muani, Beli. Lanang sareng istri, punika angsa sané ri tengawan punika wantah istri. Beli, ngiring angsané masawan kuning to sing nawang. Kénkén demen angsané putih to, Beli. Angsané putih to sing ja lakar ngitungang tegeh éndén. Sing ja lakar ngitungang daki kelawaning sing pepadan, Beli. Dwagung. Yan sakadi manah-manah. Indayang cingak. Minab titiang punika angsa sané ring pangébot punika sané masawan. Taler cumpu sampun kabuat keneh ipun antuk tresna sané kalintang raka. Nah, kéto, Beli. Nang Beli ben cingakin. Gelah kapertama nyingakin bunga ané mawarna kuning to. Rasa tan mari gelah dot ngelahang, Beli. Mangdané prasida ajak gelah kapeteng ka umah, Beli. Dados Palungguh Cokor Déwa ngarsang sekar sané mawarna kuning punika. Oh, Beli. Nyak Beli ngayah ben kén gelah, Beli. Duaning titiang kawau antuk jagat dué sampun ketaler dué Palungguh Cokor Déwa. Sampun ja kadi rasa ngambil sekar punika kadi rasa. Déwa permanan titiang wantah wantah menang dulu. Puniki wantah sekar sané arsang Palungguh Cokor Déwa. Kénkén gelah men, Beli. Beli nak né ngayah kén gelah. Ngayah sampun. Yén bunga kadén biasané sumpah, nggih, Beli. Lagu. Napi ké titiang purun? Malih bos wénten paudana dana mantri, pasti ké titiang jagi kedangupan. Pemuda sing, Beli, yén suba gelah ané ngandikin, sing ada nak bani, Beli. Yén asapunika, titiang jagi ngaturang ayah durus, Beli. Men ring dija gelah negak, Beli? Nah, dini gelah negak, Beli. Men dija gelah negak? Dini gelah negak, Beli. Ditu gerahné gaé. Adi soléh. Adi soléh, ini adi nyurung, adi. Ini yang cara gorila ini. Benar ini surung, adi ini nyurung. Duh Agung Istri, dan kenapa? Tiang benan mandum. Baru kangen. Béh, adi, mara ngalih moto, gén, nah. Bo, masumpang-sumpang. Pegat makelud itu di tegal senang kopi. Iya, itu. Sama titiang. Duaning sampun sué pegat titiang nénten polih wéna. Titiang pamit. Beli jam 3. Jagi ke tegal itu penguat. Apa bukaé dedara? Yang ngajak lu, nak lolo kéné dini. Minyak dong makelud nah. Titiang nénten ja to, yén wénten sampun api, sampun api léna. Oh, nah, nah. Panyeroan dué nah. Nah, nah, nah. Nah, ada yang beli nah. Eh, minyak WA gén yang nah. Eh, cek, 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 cek. WA, eh. Eh. Eh, cek, wé. Namu ada yang nah, ada yang beli putu. Dan yang beli putu. Béh. Dan yang beli ngelan. Gaya gitu. Lo betawang, uli gedé penyingak adiknya betawang lo. Dosen adiknya, dosen adik sampai jatuh hati ya. Wah, kok iri, Geng? Iri, sing iri. Kakak itu tidak mau adiknya celaka, tahu? Tapi kalau kakak yang mau sama itu, ya, dulu, ya, pas aku Rahayu, rahayu. Aduh, kéngkén ngeliung-ngeliung nu nak, adik. Aduh. Wah. Aduh, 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 aduh. Eh, kita taruh dulu ini. Ada cewek tuh. Asané yén né ja mirip, lén tetep. Tapi dia merasa bukan jegég-jegég. Wow. Nih. Misi manting-anting. Tawang. Sira? Nih. Dah. Nih. Dah. Asané pilar nih, asané pilar. Pilar. Ané onyang nak nawang tuh. Pilar. Pilar. Tapi pilar. Terkenal, terkenal. Spiral. Ada. Apa spiral? Spiral. Spiral. Viral gitu nah. Aduh, dagang. Aduh, aduh. Awu kecundang nih. Ah. Dikit yang jagi ke bringkit. Iya. Ada kucit. Wah, anjing ada kucit. Si ora kucit. Kucit ya? Kan sekanci. Iya. Céléng. Céléng. Potong sih mula potong kucit. Ya kucit kan iduri ikut nih. Si diungkak ikut nih. Mai lumbih ya. Ah. Wanén san lagi ngelumbih-ngelumbih. Nya ngelumbih-ngelumbih macam-macam gitu. Duh, duh, gitu, gitu. Amah tuh. Kesini. Ada ngalo. Ada ugau. Ada ugau, ada sampi tengalo dikengetan. Artiné? Ada lega, ada tampi makelo ketingatan. Ais. Bangpok. Adinya kalau pada ada apa tidak? Tolong, long, pang ada generasi. Aduh, wih, bisa ayo tuh. Mumpung iki, kan iki no, yén duk keur ngraryanang puri harus ngalih cewek. Yén nika cewek-cewek niki ampun ngalih béda. Dong hitungan puri. Né jani rabi alih. Calon kurenan, calon somah. Nggih. Yén ba ngelah soang-soangan mara ngaé puri. Maka dari itu rayun, rayun. Apa rayunan? Rayu kéto nah. Rayun. Patuh layah basangé. Mula kéto rayu malu mara rayun. Napi nawang titiang Déwa Agung Istri. Titiang masa-asa tuh kan orangnya, kan orangnya. Niki sané né ané ganteng, napi niki? Kenal deh. Ada, ada. Jangan orang ganteng. Oh, ada yang ganteng. Ada penyanyi. Nggih, cara penyanyiné di Jakarta nih kan napi? Oh, aja, aja. Oh, pasti niki nih. Cara penyanyi Jakarta nih stroke tuh. Ini mati, mati, mati. Terus. Wah, niki dia stroke. Gasnya apa ini asal Berarti ngetel kuasnya kena. Tuh, level besi ada nih. Tapi nih, level besi. Oh, epilepsi. Epilepsi. Wéh, wéh. Apa tuh gedé ini, ini? Gus tuh kan ya anak kumain ayah tuh Gus tuh. Eh, ayahan bahasa Bali no. Apa? Ayahan. Ayahan. Bahasa ulung di bebong nih. Oh, ya, ayahan tuh nomor satu dekat ayahan. Nah, ayahan tuh. Wéh, baru nih tuh yén ayahan niko timpalné bébék. Hah? Siap ke siap? Siap. Bahasa Indonesiané ayam. Oh, itu dah. Oh. Gelah nak bekelokta terkenal sugih, bagus, mawibawa. Wih. Ini artis. Nggih, wih. Pasti né viral magending dangdut niki niki nggih. Hah? Magending dangdut Jakarta tuh. Siapa? Tahu ayah demen. Ya kan saya kok kafe lah no. Ampun nika nika anu. Dorang. Nak kéto di kafe nak dangdut. Oh, yang suud yang dadi raja lah nih, dadi jero ya. Jero napi? Jero tapakan. Tapakan napi magending dangdut? Ngiring sesuunan Ratu Ayu. Ratu Ayu napi? Nuli di Banyuwangi tuh. Ayu. Aduh, ya Ayu aja. Ida masolah. Kan di, nak biasa di pura masolah. Gitu. Ida masolah, dua sofa di kafe. Muih, kanti ngaseng bulu. Iya. Ini mula raja apa aku nih? Tumben dadi raja. Ada raja Jarwo kok kéné. Sing Jarwo. Man. Buang. Ah. Gék, gék, gék. Sing tadi orang. Wéh, gék, gék. Yén ngomong. Sing tadi orang-orang gitu. Aduh. Yang sutradara apa angin. Oh, gitu. Gék, gék. Yén ngomong, majujuk. Tadi nyongkok ngomong. Berarti onyang nepung cang kadék. Bilang ada anak ajak ngomong, oleh ngomong jujuk. Wau nak piragi di tiang tuh. Hah? Pun nak kisi-kisi. Oke. Sehingga kadék kan tuh. Apa? Yén aliang saya di beburon, bisa kadéna siap weler. Sing. Sing, nah, coba, coba. Sing siap weler, sing. Coba nyi mererot, coba nyi mererot. Oh. Oh. Yén aliang beli botol minuman. Nih. Ini bir. Bir. Botol gedé. Ini Sprite. Yakult. Coba ini mererot, coba ini mererot. Coba ini mererot. Nah, tuh, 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 tuh. Oh, yén aliang di jalan raya. Lampu lalu lintas. Ah, cocok. Polisi tidur. Wah. Duung, duung. Lain cicing. Oh, nggih, nggih, nggih. Coba, Cuk, coba niki mererot. Coba mererot, coba, coba nih. Oh, coba mana? Oh, oh, ayo ané balik. Ya, jangan saya. Ané niki, yén aliang di WC. Nah, niki shower. Oh, shower. Ané nyemprot gitu. Niki keran otomatis. Niki kloset duduk. Bas, bas, bas. Ben. Nih. Cedok, wéh. Wéh, apa nih, wéh? Wéh, bo wéh, leng malu cedok tuh ben jaruh bongo nama semua. Ah, ya wénten cewek kini. Nah, kalayu. Yo mancing-mancingan kedua gelah, yo nok magenep gelah bisa. Napi bisa ngeliat tuh. Bener orang mana coba. Bang gending, gending raya dangdut. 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 Happy Salma. Happy Salma. Dangdut tadi Happy Salma. Ada. Ada. Dangdut Happy Salma. Elvi Sukaesih. Oh, gitu mah kena. Salma. Iya, iya, nak lihat di Jakarta cara Ico. Hah? Ico Krisnawati. Celuluk. Sing Ico lu. Walu nak tinggi lah. Jalan. cang. Jani ké cang, jani. Cang kal malinggih. Nggih. Cang guru. Hah? Ini cang guru nih. Nak kena cang, cang raja jani. Kemarin lemah budong udah sekali. Apa aja kena ning orang. Terus latihannya misi sing gitu. Main-main. Nih, nih, nih. Yang udah bisa. Nah. Orang gitu, wong. Sing munyi kan, empuk. Oh, sing ada. Buktikan. Buktikan, buktikan, Bos. Buktikan. Cén kéné, celemik. Api ya? Kok munyi itu? Mendingin api. Oh, misi. Iya. Yang bunyi, bunyi ngerepot, sing tinggal bunyi. Lén, lén mbok buduh lén misi bongol. Sing bongol dogén. Iya. Lén mbok buduh, bongol, buta. Kamu orang jangan. Nggih, coba, coba dulu. Yang kan seret. Nggih. Jani silih kéné clip on né. Né ci clip on dah. Niki clip on. Clip on. Nah, ci klip-klip ci silih cang. Aduh, liu. Tepuk tangan. Apa tepuk tangan? Tumben, atas singa. Para patang siang mi kan pada orang tepuk tangan di mana? Né anggo sejarah, cang dadi Raja Buduh. Tumben pabalih kén Bapak Gubernur. Iya. Adi Pak Gubernur. Bapak Gubernur beserta Ibu. Om Yang é. Om, Om Yang é. Aduh, aduh, ada Om Yang é. Ada Om apa mémén tuh jawaban tuh, eh? Om aing. Yang kan raja, kuasang jagat di Bayung Bayung Cerik. Wéh, di Bayung Cerik nak dibi kan? Ini aja stres nih. Tuh inguh cari ini wéh. Oh, di apa namanya judulnya? Menawa Ratna. Di Menawa Ratna. Itu Menawa Ratna. Menawa Ratna. Ingat-ingat nah bareng nih. Makelo-kelo bisa stres yang milu nih. Di Menawa Ratna. Om nak nguasa jagat Bali. Di Om. Om nyén. Om ajak tanto. Aduh, ngawak-ngawak kan. Mula saja yén di seni, mula ya sayang, mula seken. Harus. Belang aja nih, Neng. Hah? Tapi Hah? Siapa ada orang apa? Mula seken mula. Mula seken mula nih. Kemudian terus yang gugut buyung nih. Semua sikat nih tuh nih. Kan yang itu ngeju kejok kejok. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Duh, ben isi gue. Gue kelanang nyangkut. Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku? Ataukah memang kau tak sudi lagi? Bintang kecil. Mondol gendé nih ke bintang kecil. Ayo nak gitu, encak nak gitu orang yang. Iya. Ini cara nak kerauhan. Isi mencak, ah. Berarti radio kebiat-kebiut ini. Sing, sing kebiat-kebiut. Man? Ledak-ledut. Beli bagus saja beli ngerayu tiang. Rayuan beliné gombal, ngaé tiang melayang-layang. Beli bagus saja beli satata kéné. Tang obeng palu cetok, tang. Tang obeng palu cetok. Tang obeng palu cetok. Kenyem manis nemu madu. Asik. Ngaénang ati setata rindu. Oh, asik. Bilang wai atau ketemu. Cek, cek. Sing itungan malam minggu. Kadén téflon nagih pesu. Rak nutup bis, rak nutup bis, rak nutup. Cing! Macet rak di Batubulan, usan. Musik tuh, musik, musik. Enying budak murah. Saking jeroning praja. Aduh, ini, Bu, ini. Coba Banyuwangi rauh nih. Lokoné apa, Mas, mantep? Oh, ora ana ketok ana iya ora. Ayo cicing ora. Ora iso, ora iso. Manis kenyem iluhé, manis manganyudang ati. Peteng lemah dadi ingetan. Dot beli nganggon gegelan. Yén anak lingsir ngorahang, manis madu kaucap. Tusing lebih, tusing kuangan. Jegég ragan irine. Ceong. Yéning umpamian gula batu atine, anggon beli tambah ritatkala marasa uyah. Gula nginjek ati terima tresnan beline. Beli nyadelakan. Ceong, ceong. Beli nyadelakan. Ati bahagia. Tepuk tangan. Teng, teng, kapan judrek? Wéh. Ceong, ceong. Teng, teng, kapan judrek? Iya, maksud. Nah, iya sebenarnya lengeh. Orang timpal nak buduh liur kita kunci buduh. Tadi yo buduh. Eh, pati rago lengeh, lengeh ya dua. Mangkin nuwun. Ya kalau aja sana jak yang orto, jak mangkin luung bayu kan gitu. Ngene. Laco tiang nu mitis dadi anak muani. Aduh, sekénten laco punapi? Kéngkén niki mati, Bapak. Ngantek mai ke umah adi man tuyuh. Tuyuh napi? Semengan kadi kepeteng ngumah celana. Nganti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sepenantian makuré. Oh, brengok. Bangun, bangun, muda cai sing nyak bangun. Wéh, wéh, napi, wéh? Napi bangun? Ah, sing adi orang. Yén moné jegég-jegég bajang-bajang edi. Sanglah iya dan. Dunia di bayung cekik. Nani di sanglah. Ayo dia. Aduh, jatene mulai inget empung sih kayaknya. Di kayu dia. Nah, suap pemerintah, suap pemerintah, jangan sing, jangan. Adi suwa sing nyak bangun. Adi jak gemas jadi. Aduh, nyak nama kok keni, ngene. Eh, tapi lu nih, Adi. Nyén orang gek meng, nyem. Ditu nyem. Ini ratu, kadi mau pelelotan, kadi. Eh, itu capruk. Itu capruk. Nyén orang nyem. Tahu, nyén orang nyem. Nyemplung. Nyén orang nyemplung. Itu nyem. Nyem. Nyem mumuk. Wah. Oh. Omatis Pembersih. Pembersih meletuh. Eh, sebenarnya nyén né mai bani kencak-kencak mai. Yang raja diraja, uli pakaian, uli busana, suba raja. Tawang uli ja. Uli ditu mai. Eh, uli ja. Tong tang tong teng tong nang neng pur. Artinya? Jangan kamu petang tang teng, saya tahu kamu cantik lebihan pupur. Tong tang tong teng tong nang neng tong. Artinya? Jangan kamu petang tang teng, saya tahu kamu barang kamu ngelenong. Ngomongin dia. Tong tong teng teng tong tong teng teng. Artinya? Dagang bakso lewat. Sekarang aku sekarang. Oh ya, guys. Ané nika cantik tuh, ané nika cantik tuh. Ané nika nih di tengah. Itu juga beli, beli pasti berat. Itu nyala-nyala jit. Beli sira peséng nih. Beli sing jadolen. Hah? Raja diraja, ratu peratu. Beli, beli. Hah? Adan beliné. Siapa? Eh, ulun aja lengah ulun ini. Adan yang sah. Adan yang ini. Adan yang. Badar. Badil. Lagi om aja tantung balik. Padma aku. Adan tiang sing jalan Padmasana. Padma Agung. Petang ora Padma Sana. Padma Agung adané to. Baru misi Padma Sana aja. Ini Ratu Betara. Tekan masih hidup, masih kekene. Saking puri. Raja. Puri Rija. Menawa Ratno. Masih kuat cerita. Eh, buat tantangan Bang Tawang jadi. Puri di Menawa Karno. Oh. Ya, Raden Rano Karno. Ini sih yang penting mau ngigal nih, Cas. Oh, beli gitu ya. Tiang, tiang jadolen di alasna banyu. Wah. Saking puri manik banyu. Berarti saya banget celeng. Ah. Iki aren tiangé, Diah Windusari. Nah, itu. Iki. Titiang Diah Teblak. Mi. Titiang Kecoba. Mi Ratu, pakai lepek di alun-alun. Artinya? Nyonyo lepek ayun-ayun. Ini tepuk nak anu, nak bajang-bajang. Ya, nak tumben nepuk nak jegég-jegég. Muan? Biasanya gitu nak dadong-dadong kan. Menjadi kéngkén. Yang dot kento. Sugih, sugih. Sugih. Mak, mriki kan ora taruh. Takon um yang. Kudang hektar tanah dini. Ijo. Ijo tanah itu. Di Menawa Ratno. Di Menawa Ratno. Mang sugih. Itu tanah yang lah, ya, omah. Ijo. Di Sanur. Yang lah puri itu. Puri apa? Di Pat Ngarang. Nomor 10X. Oh, berarti mula nak sugih kan liu ngaé puri. Sugih. Sing kuang apa? Mangkin. Dot kento. Ada nyaman? Yolas, rayu, yén I Déwa ngidang ngerayu. Ada nyaman? Adi itu, apa kata age? Cu, cucuk. Ca. Tapi cawet. Cawet mabordir sih, cawet jelas di roméng. Adi, sugih nih. Dua gelincang, tanah liu. Kéné balik. Di, ampun, kéto, Di. Ya ampun. Hah? Ampurayang titiang. Nang mai, Pak, beli, Di. Yén anu niki ké bagus, Di Agung, kan? Hah? Kadi rasa akéh anak istri sané melet. Kayun dados liu nak melet nyak sing. Ah, ya, nak, ya. Aduh, ji ketelun lah, belum sing sing lebar. Belum sing lebar. dadi nak lus kéto. Eh, lo belong. Eh, ya. Agung, men, Agung. Agung istri. Kok bisa tulis nak Agung? Agung, mula né. Mula dasar, mula nemu uduk, mula. Lu kira sugih. Sugih? Yén sing dot kena sugih. Oh. Yén Déwa nyak beli pilih motor diparkir. Beli lah. Ayo nak punya penonton ini. Oh, bagus. Dayang ya Allah, titiang nénten tresna sareng Ida Biang. Iya. Beli. Oke. Ada jatuh sangat aku tiang. Boten, Mas, tiang masih ada tiangé. Sing kenya tuh. Jani kéné jaman mécong né. Tong pada payu masih sing itu. Tiang. Oh. No, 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 no. Yén adi nyak, yén beli aduh. Yén to boné Prisker. Eh, apa namanya? Skincare. Skincare. Yén I Déwa aja GBU gitu boné. Sing tidak bisa muntah-muntah. Oh, kan. Tong lanang kenceng itu déh. Rayu malih, rayu malih. Oh, sing nyak, yang mana? Oke. Nah, sing nyak ada yang tadi paksang. Kena ini nak iya ngapa ukurannya tiang isi. Beh, yén ini sing nyak, aku tuh lagi pis. Diolas, yuk. Eh, bojo cara nyak, tadi pisnya seng-seng gitu. Sing nyak, so mesti beli. Pada tiang nyak, si tiang nak. Sing nyak, I Déwa kejuang beli masih. Oh. Mapan banjir-banjir liu, I Déwa sekarang beli pengumpul got. Karena Gianyar bergetar. Begitu? Mengejar hasil liu jalan benyah gitu. Nak buat di Kalitung atau ada itu urus sama. Nah, nah, jadi ini kelurus di kayu ini dia wajah belik besi. Oh, orang sing nyak di Bungkung, ah. Eh, kena. Mengerut masih. Uli alus. Gelah dok kén. Taler kuping. Oh. Ikon, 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 Windusari, Windusari. Eh, saya duduk. Nah. Sing tugas. Rawadang rayu ora paksa. Artinya? Rayu adeng-adeng. Iki artinya dulu. Sing ajak paksa. Oh, kalau maksa gitu hitungnya. Nyengken wirangan ini di HP. Para tiang lono. Ah, para tiang lono. Nah, kedang, oh, oh. Ai, ai, ai. Eh, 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 eh. Kena tengkori, kena tengkori. Eh, eh. Lah, fokus. Ya, tiang lo. Eh, itu nih. Eh, itu nih, kan nih, kan nih. Oke, dong. Hah? Oh, ya. Yes. Lawan, lawan. Jatuh, jatuh, jatuh. Sing, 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 lawan. Ayo, Lila. Ayo, ayo. Aduh, céléng apa bulat? Céléng, aduh, siapa ini? Aduh, céléng apa bulat? Aduh, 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 aduh. Hei! Nyén ci? Tawang ci lah. Raja di raja pun terkenal. Wak tani keleng. Berarti payas cara pengemis. Tak intuk dirimu. Cak, cak, cak. Wong aju hari bani ngebok lah, adi mantap pun di besi itu. Laksana sikian titiang, yang parna titiang saking busana duwe wantah putraning Sang Anawer. Konyang menawang putraning Anawer, gelah lekal di puri. Eh, puri napi? Nah, sing hitung tuh. Bocok jeneng ci. Cai kéné ci. Mau aku ci purusa, cara wani. Nah. Jangan cara cuma aku. Konden ada orang aku. Tapi niki lah calon. Banyak kal. Banyak kal. Nah, wagang. Dados Ida Déwa Agung Istri wantah tetaken perlu, Cuk. Bener. Macem-macem. Nyén kadén raja. Yén manah-manah titiang wantah puniki wantah pepada. Palungguh Cokor Déwa putrining Sang Hyang Wara. Ida Déwa Agung putra putraning Sang Hyang Wara. Yén asapunika, san waluya titiang latah ring sajeroning boga sané sampun mesra sampun saras. Yén asapunika, mangda nénten titiang nentun bayar. Eh, Ibu, beli. Sibet oke, Cik. Menang iya, menang tadi. Ya, iya tadi. Om, om, aku digituin. Lu nak misi main kéto naik. Saya aduh, kéto Cokor Déwa. Sing ada kéto, Beli. Sampun menter. Ah, tulungin tiang, Beli, nang ulang-ulang ya, dong. Nyelak mata laksanan, Cik. Jangan si sing dot ke dia. Ye. Lawan tu, lawan. Nawegang titiang, yan asapuniki pamargi duéné. Luir Palungguh Cokor Déwa micayang titiang wantah kretek. Taler wénten pangancangané, punika wantah sandang sané tudang jangkit. Asapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa? Wih. Nah. Nantang baya, mung kalih mati. Nah. Kami tu. Wih, ini nah. Ngalah, ngalah, cawan. Maju. Eh, jangan. Silat, silat, silat. Jurus apa dah ni? Jurus suki-suki. Apa? Suki-suki. Sudang Suki. Patih Agung yang ngemang tau. Sudang Suki. Kan. Ayo, sing maju, sing lawan. Maju, Beli, maju, Beli, maju, Beli, maju. Bangke, bangke. Adi-adi tetap meleceh. Lawan, Kak. Sini malah. Ijo di tengah. Hei, hei, ijo man punya yang seru nih. Sing agung. Beli, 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 beli. Udah lawan iki cara lawan nih. Iki cara. Yan sampun iki, sampun aku cek kayun Ida Déwa Agung Putra. Yan sampun titiang melang sané mawasta patut. Satya mewa jayate, Bang Hyang, titiang kagé nyerahang. Ya, kawan Beli, jelas, Beli. Iraga bani kén sipat. Siapa? Pokoknya lawan tu, lawan. Banyak yang gol kalah, dia mau Patih Agung. Nggih. Ampun békéng, ampun wénten. Iya lah. Eh, eh, boleh. Né satmaka linggis wajan makin. Nah. Rumah sakit apa kuburan? Nah. Né satmaka pipet. Hah, di pipet. Penyekot nyedot minum. Pada sisang sing nyoh. Wah, lawan tu. Ayo. Békéng kan banyak. Di jalan. Aduh. Ih. Yang itu, man. Békéngé kalah, nyén. Lawan. Siap. Lawan. Aduh. Aduh. Hei. Yén terus ya Bang Nyagur bisa benyah gelah dini. Oh, Bang ya. Patih Agung ijo, Paman Agung ijo. Gong. Apa gong? Awak mesti mana? Tawang ci nyén né. Né Patih Agung. Né Patih Agungé. Man kéngkén. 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 Awang, awang. Kéngkén lo. Patih Agung. Sing. Man. Léak Gembrung. Wah. Man kéngkén. Kéngkén. Dulu macam awang, awang, Ji. Oh. Bangsa kadéna jejak. Cokor Déwa kasor sangkan grebek nangis. Terus gelah kepleganan kan. Bebai, bebai né. Eh, bebai. Jadi banyak gelah. Niki bebai makasami. Bebai. Bebai poléng. Mun karat. Tawang né, jani. Jani betawang asalé. Bebai, kan bebai. Dong ngangkat tingkir déwék jani, pesuang bekéjén kepisan jén pesuang. Rebut jago rebut. Né, rebut, rebut. Nah, bapaknya saya kena ayam. Aduh, kena ayam. Patih Agung. Ayam Sugito ada né. Serius, dados kénten. Kéngkén itu anéh. Dia sing ya. Gusti wani, dia wani. Jati-jati Bali sedangkan bayu kapan begitu? Gusti wani. Dia sing. Laut, nah. Nah, nah, nah. Tawang, oh. Nah, jani. Nah. Nah. Udah aja nih tuh. Paman, paman. Paman, penjual yang ini, yang ngelah, paman, jualan, paman. Oh, Cokor Déwa seneng ya. Paman. Sweet, man. Sweet, man. Paman Agung. Né udah idup, no. Bang Yang, siki lah Surati kalau ngambil. Oh. Itu mau malu. Mau malu. Ada. Aduh, Agung Istri. Nggih, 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 nggih. Koték. Tapi ya, main anak-anak. Apa tuh? Lado-lado. Oh. Patih Agung mungkir daya nénten kirang antuk winaya. Yén sapuniki tindake. Cokor Déwa kasor. Marian bergerak. Perkosa. Oh, mari kosor. Perkosa. Sur perkosa. Jago jagat iki bal-bal tangan. Nah. Apa? Ini. Makin dulu. Ngambil senjata, dulu ngambil senjata. Pas mara yang so mudah. Ada di oto naik gitu, lah. Ayo. Ngene, ngene. Ngene, ngene, malu. Ini beli werda nih. Yé, Lén. Yé, Datuk Maringgih di. Paman werda. Tuh. Ngene. Nah, ngudiang-ngudiang mai ke Kelakau Kembang ngusak-asik alas. Nah, ida sing ada lén muda tua, putraning Ratu Menawa Ratna, ngawé prakaya pingerut kening. Kaunya lepas bayu. Sugra, sugra. Puniki sang ngawurat. Ring dija darman Cokor Déwa. Oh, manggeh mantra ring jagat. Yén kantun musak-asik kawéntenan jagaté, tan Cokor Déwa uning, Cokor Déwa wantah payung jagat. Neduhang jagaté mangda sida pedes kawéntenan jagaté, niki tungkaling Cokor Déwa. Sawaluya kayuda né ngranang bumi mapiayuhan kadi kawéntenan alas titiangé niki ring agung. Hei! Kak Gatot, cik. Betikin sing mangsa tutur. Cang kelebihan tutur itu di Prima. Cang mai dot kan sombah. Kal bukan bumi ini. Berarti ci nagih mati. Nggih. Tan lénang kayun Cokor Déwa. Titiang yakin kuen-kuentan alasé. Saé engkén titiang idup mapakerti, saé engkén titiang idup ngentuk-ngentukang bumi. Padem titiang manggung. Aduh, ya, kelurung, mati kanti surup. Terus malah, ayo sesupan. Ya, terus. Aduh, Paman. Waduh. Waduh, Pak Raden teko, eh. Ini. Saking kene wiayutan nih. Niki wénten para ratu saking Benawa Ratna. Sasu lagi madang pripun ibu kami. Iya, Aji Matua. Tiang calon somah, Yadi. Hukum. Paling mana? Ada. Oh. Raja Nisto. Nih, waris nenek moyang. Ibu dia mah. Nyén ibu. Ibu dia. Wah, bodoh. Gila. Dia ini madan Ratno Mangali. Dikono, dua komis, dua komis pun. Nih. Yé, yé, gon dia, eh. Jangan sing gelur-gelur gitu. Aduh, nama takut. Ini gon gue. Nih, Pak Raden. Jangan takut itu. Nih, Pak Raden. Waduh. Ini. Minab Palungguh Cokor Déwa Langit. Daweg polih mula man mrika kemon menawa ratu. Aji, Diah Ratna Rakaca. Ya, sampun, Dik. Adi madi adi, cak ibu. Dong. Niki sampun putran beli. Aduh, pada. Nggih, bani ngardi cening, nggih, Bang Kawan cening. Berarti dia ini ngeledok-ngeledok ibu. Mangké napa? Déwa, kalian kering kos-kosan, wah. Mangké napa? Yakti, nika putran Aji. Naon? Ajan kéné boban Aji playboy masih. Tuh, sama. Bo ratu, kali apa man ngayoka ditu, nah? Ilap, Aji, ilap. Ilap. Beli, beli ngrauhin uleman tiang, Beli. Ten inget, Beli. Éling, Beli. Ugas, aja yang punang, Bu. Bu, ibu nak buta apa nak kéngkén? Masa kéné bodoh Aji Ratu cara bodoh gol. Wéh, dan selam. Ini bagus memang agung apa mano? Ning, pidan Aji nak bagus patuh cara Déwa. Betul. Mawinan ibu ni Déwa nyak aja. Titiang mapamit saking menawa ratna boya jejeh padem nénten, waduh. Gumanti mangda wénten panjeni. Duaning nénten sios malih. Wantah putran Ida sané patut. Tan Cokor Déwa éling ring sikian titiang. Titiang patih wonten Ratu Agung. Puniki anggén titiang satmaka kurang. Anggén titiang nyaruang mangda titiang nénten ketana, waduh. Nika Mula punang kuasanya bawa keto ati. Sakéwalané pinih unten. Abang Idéwa tatas nawang. Keponakan Idéwané putrané Boga. Ijening bagus. Ning. Idéwané. Dados Ida wantah aja. Aja pesan. Titiang nunas iwang ring Cokor Déwa, waduh. Saking uni Cokor Déwa madaging sina aja titiang. Wantah titiang nyungkem mangda nénten ketara, waduh, panjak, waduh, waduh. Dadiné paman mula patih ajeng gelah. Suksma paman kayang jani prasida gelah urip. Sakéwalané. Danyang Idéwa bakal salah tampi. Maka sujatiné ajeng Idéwané suba mamasing séda. Sampun mamasing séda. Aji, dados titiang masemeton mriki. Masemeton. Dadosné puniki taler keponakan. Iya, Ibu. Adi mriki, Adi. Aduh, menyambung. Aji. Oh, kok bisa? Yén sampun sediang sayuwakya kan Ibu. Wantah keponakan Aji, napi pinaka cihna, pinaka bukti. Wani titiang urip. Ning. Ali-ali né anggon Idéwa. Né mula duén puri manik bali. Mula Idéwa ané patut gentosin linggih Aji niki. Puniki wantah pusaka puri manik banyu. Saja pesan tuni. Sing sanangin Idéwa bakal sumenia. Né mula tuah ali-ali panjenengan manik banyu. Mula sanang patut Idéwa nangkal linggih di manik banyu niki. Inggih titiang Aji. Mirib né mula pejatuh karman Idéwa. Jani Idéwa, kel sikiang Aji. Ji, ji, ji. Kan Aji deh, Bu. Nih. Tiang putra nih serat lah dia tuh. Nah, tiang udah naik jaya, ayo. Yang masih ngelah bukong, kosok, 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 kosok. Idéwa sing dadi masikian ajak ajin, ajin Idéwa. Ada sekénten. Mapan Idéwa tunggil rah, lén ibu. Idéwa ada sebet. Lanturan Idéwa ngrajeg ditu di purin Idéwa di Menawaran. Nu liu pasemetonan puri-puri, kalangon Idéwa rabi. Kénten. Apa ja sekuang-kuangné? Sinya kaki. Nggih, Ji. Mangkin, biarin jagi jatuh karma aja sareng. Mangkin Déwa, ning. Kal sikiang Aji ajak adin Déwa. Mirip ning suku ané madan Manu Mayu Galak. Sampun ja kénten Aji. Mirip mangkin waktu ke puri, mangkin sami-sami ibu dalam sudah paman. Bén yén ngayah, dadong, memang. Napa makasih Déwa ning ngajakan. Mirip ané suba pangenan kau. Sida iratas I Déwa kacunduk dini di puri. Pamicuta, I Déwa bakal sida. Aji, ngiring sané mangkin dab-dabang. Beli, semeton iraga nu, ibu kayang nyén kénten bu nggih. Ya sing kéngkén, ibu kejuang ya bu. Yeay. Wéh. Oh. Tuan mangsa sampun. Mangda nénten niki maos wicara sané dahat muat. Sesana dan manut ngiring mangkin kuriang malih lantur. Jalan, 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 jalan. saksikan bersama persembahan drama gong tradisi Chandra Dwipa Sanggar Seni Sekar Hati, Banjar Bukit Batu, Desa Samplangan, Kecamatan Gianyar, Duta Kabupaten Gianyar. Dan pada malam hari ini telah hadir di tengah-tengah kita yang terhormat Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster, beserta Ibu Putri Koster. Selamat malam, Bapak dan Ibu. Selanjutnya, mohon berkenan.